Mi kú d'é wú, bó kú dó tomɛ yi ɖó Mawu tamɛ. Tomɛ yi élɔ́ e gbɔn wɛ mǐ ná sɔ́ Maria nɔ mǐtɔn su ɖe é. É ɖésú Maria ɔ́ sín vosisa lɛ́ɛ ní dó alɔ mǐ nú fɛ́nú e mǐ ná mɔ yí ɖo nǔwiwa élɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, bǐ ná lɛ́ to mǐ ɖó sɛ́xwé li jí, ɖó Mawu sín jlǒbló li jí. Mǐ ɖo vo sa wɛ. Awo, mi kɛnklɛ́n bó nɔ xwíí bó. Mi kɛnklɛ́n bó nɔ xwíí bó, nǔ ɔ́ ko bɛ́ sín. Mi kɛnklɛ́n bó nɔ xwíí bó, nǔ ɔ́ ko bɛ́ hǔn. Mɛɖé ɖo fínɛ́ bó ná gbɛ́ nǔ mɛ e ɖo jlɛ ɖɔ wɛ lɛ́ɛ ǎ é? Yě ná mǐ hwenu nabí ɖé ǎ, mi ka lɛ́ zé jlɛ dó lá hwenu ɔ́ ɖě kpo. Mi bo kɛnklɛ́n bó xwɛ. Mi pardon bó xwɛ. Bó ka xo portable mitɔn lɛ́ɛ cí. Mɛ e ná tɛ kan sɛ́ dó mɛ bɔ è nǎ yí ǎ, è ka tɛ́ sɛ́ dó mɛ lɛ́ɛ, è ka ná yí message ɖo xɔ ɔ́ mɛ ǎ. É ka ɖó ɖɔ è yi kpɔ́n WhatsApp ce wú ǎ, nǔ ɖěbǔ ǎ. Ényí mi ná zé portable mitɔn lɛ́ɛ dó yí xó ná hǔn, mi bo zé ɖó mode avion, é má ɖi gbe ɖo xɔ ɔ́ mɛ ó. Mi kɛnklɛ́n, bónú mɛ e ka ɖo hwenugbɔ byɔ́ xɔ mɛ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, lě e yě ná byɔ́ mɛ gbɔn bó ma ná dɔn hwinnyahwinnya byɔ́ fí e yě ɖe ǎ é ɔ́, yě sixú ba ɔ́, é ná nyɔ́. Bɔ mǐ wá kplé bó ná sɔ́ Maria nɔ mǐtɔn su. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ Maria ná sɔ́ su wɛ ǎ. Mawu atɔn ɖokpó wɛ sɔ́ Maria su, bɔ mǐdɛɛ ná sɔ́ afɔ dó afɔ dó mɛ nú Adimúla ɔ́, nǔ bǐ jɛ́n nɛ́. Ali e nu wɛ Mawu sɔ́ Maria su gbɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è sixú ɖɔ bǐ ǎ. Amɔ̌, ɖokpó e è sɔ́ bó ɖɔ mǐ ní lin tamɛ kpɔ́n d'é wú é ɔ́, é wɛ mǐ ná zé bó ná gbajɛ̌ mɛ, bó ná tínmɛ. Mɛ e se wěma lɛ́ɛ ɔ́, nú yě sixú ba ɖo internet jí ɔ́, yě ná mɔ Fatima, 13 octobre 1917. Fatima, 13 octobre 1917. Dernière apparition de Notre-Dame du Rosaire. Nú mi ba ɖ'é jí ɔ́, mi ná mɔ ɖo fínɛ́. Hǔn xó e ná ɖɔ wɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, tan e è kpi é, é wɛ un ná zé bó ná sɛ sin xwe dó wǔ ná bó ka ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́, ce ɖo nǎ byɔ́ mɛ wɛ ná ɖɔ mì jí ɖé nyɛ wɛ ɖo kanvlɔ́n ná wɛ bó ɖɔ lě, bónú xó ná sixú nɔ wɛ. Mɛɖé sɔ́ dɛn ǎ mɛ, ényí katolíka ví jɛ́n è nyǐ, bó nɔ́ se tan mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ko se ɖɔ Maria tɔ́n dó François, Lucie, Jacinthe jí é ɔ́, é ɖo xwe 77 bló wɛ égbé. Azɔn gǔdo tɔn e é tɔ́n dó yě jí ɔ́, é sɔgbe dó azǎn élɔ́ gbe pɛ́pɛ́pɛ́. Bɔ Maria ɖɔ nú Lucie ɖɔ gǔdo tɔn élɔ́ e émí ná tɔ́n ɔ́, nǔjlɛ́jlɛ́ ná ɖe dó hweyivɔ́ ɔ́ wú. Ée yě yi ɖɔ xó énɛ́ é ɔ́, mɛ e ná gbɛ́ lɛ́ɛ sukpɔ́. Éeǒ, yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ mɔ nǔɖé ná ɖɔ ǎ, bó ɖo glǒ ɖɔ wɛ, bó ɖo xó ɖé nɔ dó to wɛ kpowun ɖɔhun jɛ́n cí, có mɛɖé ka ɖi nǔ ná nǔgbó, bó ɖɔ yě má mɔ nǔɖé ǎ ɔ́, yě ná nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ ǎ. Azǎn ná kpé ɔ́, gbɛtɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ wá, káká yi jɛ mɛ e ma ɖi nǔ ǎ lɛ́ɛ é jí. Étɛ́wútu wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ka wá tawun? Yě ná wá bó ná kpɔ́n ɖɔ nǔjlɛ́jlɛ́ e Maria dó akpá tɔn bɔ è ɖɔ ɔ́ ka ná jɛ nǔgbó a jí. É má jɛ ǎ ɔ́, nǔ e è nǎ sɔ́ bó ɖɔ é ɔ́, è nǎ lɛ́ mɔ. Bɛ́ sɔ́n énɛ́ wú bɔ Lucie sín nɔ ɖo aluwɛ mɛ ɖɔ nya, xó e vǐ élɔ́ ka ɖɔ din é ɔ́, é ma ka jɛ ǎ ɔ́, nɛ̌ ka ná cí, nɛ̌ mɛ lɛ́ɛ ka ná ɖɔ? Amɔ̌ François kpódó Jacinthe kpán sín mɛjitɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ɖ'é jí. Yě ma ɖe mɔ̌ wɛ ǎ, yě ná ɖɔ ǎ. Hǔn, yě nɔ ji ɖ'é mɛ lobo wá xwé tɔn. Vǐ yɔkpɔ́vú énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ayi yětɔn ka gbadó ǎ. Gbɛtɔ́ kplé káká bɔ Flansé gbe mɛ ɖɔ entre 50 000 et 60 000 personnes. Hǔn mǐ ná ɖɔ gbɛtɔ́ děgba 10 káká ɖibla yi děgba 20 mɔ̌ wɛ kplé. Ényí nǔ nyí mɔ̌ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ ahwan e wá kplé bá kpɔ́n nǔjlɛ́jlɛ́ é ɔ́, é sɔn ahwan e nɔ kplé ɖo Dasa xwewú xwewú é. Bɔ mɛ bǐ ná kplé bó ná ɖɔ hwesivɔ́ ɖo nǔ ɔ́ jlɛ́ wɛ a? Bɔ vǐ gɛ̌nɛ́gɛ́nɛ́ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ xó e ɖě sɔ́ ná jɛ ǎ, nɛ̌ ka ná cí? Ahwan sukpɔ́ mɔ̌ có é ɖi nǔ ɖě nyí yědɛɛ lɛ́ɛ ǎ, ɖó nǔ e mɔ̌ é ɔ́, é ɖɔ wɛ yě ɖe. Maria ɖɔ gan 10 xo gbaan ɔ́, nǔjlɛ́jlɛ́ ɔ́ ná bɛ́. Yě mɛ e ka nyí gǎn hwenɛ́nu lɛ́ɛ ɔ́, mi ma flín ɖɔ ahwan wɛ ɖo to jí hwenɛ́nu a? Hitler hwán, bó ɖo nǔ gbá wɛ mɔ̌ tɔn, bɔ togán hwenɛ́nu tɔn ɖɔ mǐ ná sɛ afɔ dó nukɔn nú gǎn mǐtɔn. Sɛ afɔ dó nukɔn ná gbɔn nɛ̌? Mǐ ná lílɛ́ gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó ɖě bónú kpɔ́n d'é wú ɖokpó ɖíe: gan 7 ɖo xixo wɛ gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ mɛ ɔ́, to mǐdɛɛ tɔn mɛ ɔ́, mǐ ná nɔ xa gan 8 adaɖé; mǐ ná sɔ́ ganxixo 1 adaɖé sɔ́ d'é jí. Bó tó ɖó mɔ̌ é ɔ́, yě bǐ ɖo te kpɔ́n ɖɔ gan 10 ɔ́ xo ɔ́, nǔ e ɖɔ Maria ɖe é ɖó ná jɛ, bɔ é jɛ ǎ. Bó ɖɔ éé nɛ́, mǐ ma ɖɔ a? É ɖɔ è nǎ gan 10 mɛ ɔ́, nǔ ɖě ná jɛ. Nǔ ɔ́ jɛ din a? Mɛ e wlán wěma ɔ́ é ɖɔ jí, ganxixo 1 adaɖé e è sɔ́ d'é jí é zɔ́n bɔ gan 12 ná bó xo ɖo gan yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, gan 12 kún ko xo nú hweyivɔ́ ó. Ɖó hweyivɔ́ wɛ è nɔ xwedó bó nɔ́ to gan lɛ́ɛ. Togán ɔ́ ka sɔ́ kpɔ́n hweyivɔ́ ǎ bó kpɔ́n ta tɔn mɛ bó ɖɔ jí, bɔ wěma ɔ́ ɖɔ jí, gan e mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ to ɔ́, é kún ɖo dandan mɛ nú Mawu ɖɔ é ná xwedó ó. É sin énɛ́ wú wɛ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ gan e nyí Mawu tɔn ɔ́, é wɛ nyí gan ɖagbe ɔ́. Hǔn yě ko nǔ hǔn ɖɔ mǐ ma ɖɔ a? Maria ɖě ná tɔ́n wɛ ǎ, è ɖo ní ɖo ajlɛ́ wɛ ǎ. Mɔ̌ ɖɔ wɛ è ɖe kpowun bɔ có nú Maria ná wá ɔ́, mi kɛnklɛ́n bó nɔ xwíí bó ɖótó xó ɔ́. Có nú Maria ná wá ɔ́, jǐxwé nɔ kɛ wun alɔkpa ɖé. É nɔ mɔ wěziza ɖé, bɔ wěziza énɛ́ wɛ nɔ ɖe xlɛ́ ɖɔ Maria ɖo nǎ tɔ́n wɛ, bɔ é kɔn nɔ tɔ́n nǔgbó. Lucie mɔ wěziza ɔ́. É mɔ wěziza ɔ́ tlóló é ɔ́, ninɔmɛ tɔn húzú, hǔn é ko ɖo te kpɔ́n nɔ tɔn bɔ é ná wá nɛ́, bɔ Maria wá. Ée é wá é ɔ́, xó e é ka ɖɔ n'i é ɖíe: é tɔ́n ɖo atín gbɛ̌ e ɖo fínɛ́ é ta. É ɖɔ n'i ɖɔ: Un jló ɖɔ jí tɛn élɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ gbá ɖɛxɔ ɖokpó, yovó ɖɔ chapelle, ɖɛxɔ kléwún ɖokpó, bó ná nɔ sɔ́ mì sɔ́ sú ɖ'é mɛ. Nyi wɛ nyí nyɔ̌nu mǐtɔn Rosaire tɔn, nɔ mǐtɔn Rosaire tɔn. È nǐ ɖó kan dó chapelet ɔ́ wú, bó nɔ́ ɖo xixa wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe maflɛ́ maflɛ́. Mɛ e ma xa chapelet sɔ ǎ lɛ́ɛ se a? Yǐ mɛ e ma xa égbé ǎ lɛ́ɛ mi se a? Mi ná wá fí bó ná xa bó yi xwé din bó byɔ́ adoxɔsá, mi sɔ́ ná xa wɛ ǎ mɛ. Mi tɛ́nkpɔ́n bó xa cóbó yi xwé. È nǐ nɔ xa chapelet ɔ́ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe, bó ka ɖɔ jí ahwan e ɖo te ɔ́, é ko ɖo nǎ fó wɛ, bɔ é fó din ɔ́, sɔ́ja lɛ́ɛ ná dó agban bó ná ɖidó xwé. Xó e Maria ɖɔ lɛ́ɛ nɛ́. Tɛn énɛ́ mɛ ɖokpó ɔ́, mɛ gěgé lɛ́ɛ sa vo, bó ɖɔ nú Lucie ɖɔ: Ɖɔ nú Maria ɖɔ ní gbɔ azɔn nú mǐ. Mɛɖé lɛ́ɛ sín azɔn ná gbɔ, se a? Maria wɛ gbe wɛ nɛ́ mɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ sín azɔn ná gbɔ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ tɔn ka ɖo nǎ gbɔ wɛ ǎ, ɖó étɛ́wú? Gbɛ e zán wɛ yě ɖe ná tó húzú dandan. Yě ma húzú, azɔn ná gbɔ ǎ. Yě ná húzú jijɔ. bó ka ná dó kɛnklɛ́n nú Mawu ɖó hwɛ e hu wɛ yě ɖe lɛ́ɛ tamɛ. Hǔn mǐ nɔ ɖo azɔn jɛ wɛ, ce wɛ nyí lɔ lóo. Azɔn jɛ mɔ ɖɔ tánti wɛ, azětɔ́ wɛ é ɔ́, hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ lɔ nɔ zɔ́n bɔ azɔn ɖé ná gbɔ ɔ́, é nɔ gló, bɔ è nɔ yi nǔkántɔ́xwé, bokɔ́ nɔ si tunwun bó ɖɔ ǎ. É ɖíe Maria wá ɖɔ lo e. Mi jó bokɔ́nɔ lɛ́ɛ dó nyi gbɔ tagba dó nú yě ɖó nɔ cikɔ jɛ́n nɔ gbɔ didɛ wɛ. Maria ka ko ɖɔ nǔgbó ɔ́, un kán flán. Maria ná ɖɔ nǔgbó sɛ́xwé tomɛ tɔn nú hwɛ, bɔ hwɛ lɛ́ vɔ ɖidó bokɔ́nɔ xwé. A ko kan nǔ ká ní cikɔ nú we ɔ́, a nǎ gbɛjɛ. Amɔ̌ nyɛ wɛ sɛ́n nɛ́ gɔ́ ná. Énɛ́ ɔ́, Maria e ɖo awǎjijɛ bó ɖo xó ɖɔ xá vǐ ɔ́ wɛ é ɔ́, é byɔ́ aluwɛ mɛ. Flansé mɛ ɔ́, è ɖɔ prenant un air plus triste. Maria ɔ́, wǔ kú i, bɔ é byɔ́ aluwɛ ɖé mɛ. Ée é byɔ́ aluwɛ mɛ é ɔ́, é ɖɔ: Il faut cesser d'offenser Dieu et notre Seigneur davantage, car il est déjà trop offensé. Hwɛ e mi hu dó Aklúnɔ Mawu mǐtɔn ka jɛ fínɛ́ lɛ́ɛ, mi ɖó te. É ko hu hwɛ d'é zɛ xwé wú. Maria wɛ ɖɔ mɔ̌. Hǔn mi hɛn wɛn élɔ́ yi xwé se a? Ɖɔ jí mǐ ɖo hwɛ hu dó Mawu wɛ bɔ é zɛ xwé wú, bɔ nǔ ko cikɔ nú Mawu ɖó hwɛ e hu wɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ wú, có bɛ́ kpɔ́n, bó lɛ́ ɖo ali zɔn xá mǐ wɛ, bɔ nɔ mǐtɔn Maria byɔ́ aluwɛ mɛ ɖɔ mi gbɔ hwɛ hu d'é e. Hwɛ ma tunwun ali e nɔ hu hwɛ ɔ́ ɖó é a? Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ: Éeǒ, nyɛ ná hu hwɛ ce hǔn ɖe to wɛ sín mɛ, Katolíka ví, hwɛ tɔn ní gosín mɛ. Énɛ́ ɔ́, hwenu e Maria ɖo xó ɖɔ wɛ xá Lucien ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e wá tɛn ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě mɔ nǔ akpɔ́kpɔ́ ɖɔhun ɖé, bɔ é wá lɛ́ lɛ̌ dó atín e jí wɛ Maria nɔ wá jɛ te ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɖɔ é. Akpɔ́kpɔ́ ɔ́, é nɔ zaan ɔ́, é nɔ yi jǐ; é nɔ zaan ɔ́, é nɔ wá do; é nɔ zaan ɔ́, é nɔ yi jǐ; é nɔ zaan ɔ́, é nɔ wá do. Yědɛɛ lɛ́ɛ mɔ Maria ǎ, mɛ bǐ ka mɔ akpɔ́kpɔ́ ɔ́ céɖécéɖé, bɔ é ɖo jɔ mɛ dɔ̌n ǎ, bó lɛ́ lɛ̌ dó atín ɔ́, bó nɔ yi jǐ, bó nɔ wá, bó nɔ yi jǐ, bó nɔ wá. Nǔjlɛ́jlɛ́ wɛ énɛ́ ko nyí. Bɔ é bló atɔngɔ́ kpowun ɔ́, akpɔ́kpɔ́ ɔ́ bú dó mɛ bǐ. È kanbyɔ́ Lucie, yɛhwenɔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ɔrmegao wɛ ka kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: Maria nɔ mǐtɔn e wá bɔ a lɛ̌ mɔ mi ɖɔ xó din é ɔ́, xó tɛ́ wɛ é ka ɖɔ? Bɔ é ɖɔ é lɛ́ zɔ́n ɖɔ mǐ ní xa chapelet ɔ́, bó ka ɖó hwɛhuhu te, amɔ̌ é ɖɔ è nǎ sú hwɛxɔ́ lělělě ɔ́, é ɖɔ énɛ́ d'é jí ǎ. Nǔ e é yí gbe énɛ́ bó ɖɔ énɛ́. Mi se xó élɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, mɛ ɖé anɔ dɔ́ hǔn mi sá afɔ e mi sá lɔ bó ní fɔ́n ba ɖótó. Ée Maria nɔ Lucie nukɔn káká bó ɖɔ xó ɔ́ fó, bó ná ɖidó jɔ mɛ é ɔ́, é ɖɔ wěziza ɖé gosín Maria wú. Wěziza bó nyɔ́ kpɔ́n ɖé káká bó gosín Maria wú, bó zɔn mɔ̌ hokun yi vun blá hwesivɔ́ ɖo jɔ mɛ dɔ̌n. É vun blá ɛ ɔ́, hwe énɛ́ nu jɛ́n hweyivɔ́ ɔ́, é jɛ agun mɛ jóki jí, é jɛ we ɖu jí. Le soleil se mit à danser. Nɛ̌ nɔ ɖu wɛ é gbɔn? É ɖo we ɔ́ ɖu wɛ, bɔ é ɖɔ: La pluie cessa soudainement. Jǐ ɖo jija wɛ é ɔ́, é xwɛ tlóló, é kɛn hwaa. É jɔ kɛn é ɔ́, les nuages se dispersèrent brusquement. Akpɔ́kpɔ́ ɖo jǐxwé lɛ́ɛ ɔ́ bǐ blíbú vawun nú xwe ɖokpó ɔ́ lín dín, bɔ hweyivɔ́ ɔ́, lě e jǐxwé ɔ́ bǐ xwí hɔn wě plépléplépléplé gbɔn é zɔ́n bɔ è mɔ hweyivɔ́ ɔ́ céɖécéɖé, bɔ è ka ɖo mimɔ ɛ wɛ é ɔ́, è ɖo kpínkpɔ́n wɛ é ɔ́, é sɔ́ dó tagba nú nukún ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. La foule put alors regarder directement le soleil, sans risque de se brûler Les yeux, ni sans être aucunement incommodés. É dó tagba nú yě ɖo ali ɖěbǔ nu ǎ. Nǔjlɛ́jlɛ́ nɛ́, má mɔ hweyivɔ́ ná tɔ́n gǎn wú wɛ hwɛ ná kpɔ́n. A nǎ sixú kpɔ́n. Nǔjlɛ́jlɛ́ nɛ́, má nɔ ɖɔ wegɔ́ ɔ́ nɛ́. Nǔ énɛ́ e jɛ é ɔ́, è ɖɔ nǔnywɛ́ gbɛtɔ́ tɔn kpódó sɛ́n e Mawu tó ɖó gbɛ mɛ lɛ́ɛ kpán ɖě kún nɔ jlɛ́ nǔ mɔ̌hun ó, bɔ fí bǐ hwɛ̌n tóó. Gbɛtɔ́ 50 à 60 000, bɔ mǐ xwí hwɛ̌n tóó. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ka ko yi 5000 vɔvɔ din ǎ, bɔ xɔ ɔ́ ka cí axi mɛ ɖé ɖɔhun ɔ́ ɖo hwɛ̌nya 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 ɖɔ ɖo gbɛ mɛ. Mǐ wá byɔ́ Mawu sín xɔsá ɔ́, mi kplɔ́n miɖée ɖó alɔ jí bónú è mɔ ɖɔ axi wɛ ka jijɛ wɛ a jí ó. Mɛ fí bǐ xwí hwɛ̌n tóó, lě e ɖó nɔ nyí ɖo yɛhwexɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́ nɛ́. Nǔ nyí mɔ̌ é ɔ́, è ɖɔ l'astre, hǔn hweyivɔ́ ɖɔ wɛ ɖe nɛ́, se mit à trembler. É jɛ hweyivɔ́ jɛ sísɔ́sísɔ́ jí hǔn, é ɖo hǔnhún alɔkpa ɖé bɔ mɛ bǐ mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ ǎ, lě e nɔ nɔ ɖ'ayǐ ɖe ǎ mɛ, nɛ̌ bló wɛ é ka ɖe nɛ́? Bɔ mɛ bǐ mɔ céɖécéɖé avec des mouvements brusques. Bɔ é wá nya ɔ́, é nɔ sɛ tɛn, bó nɔ bló gliwun, bó nɔ bló lě bɔ mɛ bǐ ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Bɔ é jɛ lǐlɛ́ lílɛ́ ɖo éɖée jí jí. Puis il tourna sur lui-même à une vitesse vertigineuse. É ɖo lǐlɛ́ wɛ lě bɔ wezun kán wɛ é ɖe ǎ. Nyɛ ná sɔ́ élɔ́ gɔ́ ná nú nɔ ná hɔn wě. Yɔkpɔ́vú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ zé kpo dó kɛkɛ́ sín roue mɛ, bó nɔ kunkun wɛ, wezun kán lě bó nɔ yi wɛ. Mɔ lě nɔ wezun kán wɛ gbɔn é a? Ényí è jlɛ̌ wezun kínkán hwesivɔ́ tɔn dó nǔ énɛ́ wú ɔ́, vitesse vertigineuse wezun wɛ ǎ, agbafáfá wɛ. Sɔnpépa wɛ. Wezun énɛ́ ɔ́, ɖɔ̌ hlili nɔ ɖɔ mɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. Bɔ é ɖo lǐlɛ́ lílɛ́ wɛ, bɔ mɛ bǐ ɖo kpínkpɔ́n wɛ, bɔ é nɔ nyi wěziza dó gbɛ ɔ́ mɛ hwaa hwaa hwaa. È kpɔ́n wěziza lɛ́ɛ ɔ́, yovó ɖɔ couleur, ayǐɖyɔ́, arc-en-ciel. Lě e è mɔ ayǐɖyɔ́, è nɔ ɖɔ é ɖó couleur, é ɖó sin lě, é ɖó couleur lě, couleur lě, couleur lě, couleur lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ hweyivɔ́ ɖo nyinyi dó gbɛ ɔ́ bǐ xwíí jí wɛ, bɔ mɛ bǐ ɖo mɔ wɛ. Nǔ e Maria ɖɔ é ɔ́, é jɛ a? Mi yí gbe nú mì ǎ. É jɛ a? Bɔ é ɖɔ jí: Il semblait s'approcher de la terre. Cí ɖɔ hweyivɔ́ ɔ́, é ɖo do sɛ wɛ ɖɔhun. Au point que la foule s'en inquiéta. Xɛsi jɛ mɛ bǐ jí ɖɔ an, tejɛ ka lɛ́ ɖe a, dǐnsɛ wá ka lɛ́ ɖe a? È bɛ́ xɛsi. Maria ɖɔ nǔjlɛ́jlɛ́ nɔ sɔn hweyivɔ́ mɛ é ɔ́, é nɛ́ ǎ é. Ɖó étɛ́ wútu? È ɖɔ hweyivɔ́ ɔ́ nɛ́ ɖo wezun ɔ́ kán wɛ bɔ è ma sixú jlɛ́ ǎ nɛ́. Bɔ é cí ɖi nǔ ɖɔ tɛn e mɛ wɛ è sɔ́ ɛ ɖó bɔ é nɔ nɔ dɔ̌n é ɔ́, é sún sín tɛn ɔ́ mɛ vaa. Ée é sún é ɔ́, é yi aɖisí ɔ́, é yi amyɔ, é yi aɖisí ɔ́, é yi amyɔ, bó jǎwe do. É jɛ mɔ̌ mɛ é ɔ́, xɛsi jɛ mɛ bǐ sésé jí. É ɖɔ: Ce fut un instant si terrible que plusieurs personnes s'évanouirent. Xɛsi ɖi mɛ lɛ́ɛ káká bɔ mɛ gěgé ba yěɖée kpo, un ɖɔ yě xɛ nu ǎ mɛ, un ɖɔ yě piqué crise ǎ mɛ. Nǔ énɛ́ ka bɔ ɖɔ s'évanouir ɔ́, mǐdɛɛ mi bo tínmɛ. Bɔ è ɖɔ: Et finalement, il s'arrêta au grand soulagement de tous. É ɖe káká é ɔ́, é lɛ́ wá hwíhwɛ́, bɔ mǐ wá ɖɔ ko nya Mawu wa nǔ mɛ, bɔ è wá ɖɔ fiin lo nǔjlɛ́jlɛ́ ɔ́ nɛ́. É ɖɔ xɛsi ɖi mɛ lɛ́ɛ káká bɔ yě ba yěɖée kpo. Jezu Maria sín vǐ ɔ́, é ka ko ɖɔ gbɛ vɔ ya ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ná zɔ́n káká bɔ gbɛtɔ́ ná kú ɖó xɛsi kɛ́ɖɛ́ wú. Mi ɖo mɔ wɛ a? Ée Mawu lɔ é xwɛ é ɔ́, é ví nú mɛ lɛ́ɛ. É ɖɔ: Jǐ wɛ ɖo jija wɛ ɖésú ɖo tɛn ɔ́ mɛ có gan ɔ́ xo nú Maria bɔ é ná wá, bɔ mɛ lɛ́ɛ hɛn awɛ. Ɖěe Lucie sín ninɔmɛ ɖe xlɛ́ ɖɔ Maria ɔ́ xlɛ́ ɔ́, yě bǐ xwíí xwe awɛ lɛ́ɛ jí, bɔ jǐ ɔ́ ɖo yě xo bɔ è fá ɔ́ kpɛ́cɛ́kpɛ́cɛ́. Nǔ e mɛ ɖé ma sɔ́ mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ ɔ́, nukún xwíxwe ɖokpó mɛ ɔ́, awu yětɔn e yě dó bɔ é fá lɛ́ɛ bǐ xwíí xú cí nǔ ɖɔ sin kun jɛ wú téwún. Hwenɛ́nu ǎ ɖɔhun, nǔjlɛ́jlɛ́ ɖěvo lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ hwenu e nǔ ɖo mɔ̌ nyí wɛ é ɔ́, é nyí nǔ bɔ yě bǐ xú yi mɔ jɛ a, nǔ ce xú, hwɛ tɔn xú, yě bǐ jɛ mɔ̌ ɖɔ jí hǔn, é nyí mɛ ɖokpó ɖé mɔ ɖɔ é xú ǎ. Nǔjlɛ́ ɖěvo nɛ́. Bɔ è ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ ɖó mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ, bó nɔ́ kpɔ́n jǐxwé nɛ̌ wɛ hweyivɔ́ ɔ́, sun ɔ́, sunví lɛ́ɛ ka nɔ wá gbɔn wɛ, observatoire astronomique. Nǔ e jɛ é ɔ́, yě ɖěbǔ mɔ lobo sixú wlí yɛ tɔn bó zé hɛn, bó ná kpitan tɔn ǎ. Mɛ e ka mɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́, é ɖɔ des personnes de toutes les conditions et de toutes les classes sociales l'ont constaté, et des incroyants comme des croyants. Yě bǐ wɛ mɔ, mɛ e ɖi nǔ Mawu lɛ́ɛ, mɛ ma ɖi ǎ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɔ céɖécéɖé. Bɔ é nyí é wá yá è nǎ ɖɔ nǔ énɛ́ ma ka jɛ nɛ́ è sí ɖɔ mɔ̌ ǎ. É ɖɔ journalistes lɛ́ɛ, les historiens du présent, yě mɛ ɖěɖě nǔ ɖo jijɛ wɛ tomɛ yi dɛ̌ ɖo lě e jɛ gbɔn é sín tan kpi wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖésú mɔ káká bó ɖɔ, bɔ è ɖɔ même des personnes qui se trouvaient à plusieurs kilomètres de Fatima en ont été témoins. Mɛ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ko nyí 50, 60 000 mǐ ɖɔ nɛ́. Mɛ e ɖo zɔvú e ɖo to ɖěvo mɛ lɛ́ɛ ɔ́, kilomètre gěgé gěgé dó fí e nǔ jɛ ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, yě lɔ ɖo dɔ̌n, yě mɔ sɛ́ dó bó ɖɔ. Hǔn é nyí nǔ e kpa ɖɔ wɛ ǎ. Jezu jlɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ tɔn jí, bá dó sɔ́ ɛ sú ná. Mɛɖé mɛɖé ɖɔ éeǒ, mɛ mi jó mɛ lɛ́ɛ dó, yě ó kú dlɔ̌ kpowun ɔ́, yě nɔ ɖɔ mì mɔ nǔ, mɔ̌ɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ée yě ɖésú ná mɔ énɛ́ ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ é kún nyí dlɔ̌ wɛ è kú bó wá ɖo tan tɔn kpi wɛ ó. É kún ka nyí è ɖo wunzɛn sé lě bɔ yɛ blɛ́ mɛ, bɔ è wá ɖɔ ɖɔ é cí ɖi nǔ ɖɔ ó, è mɔ gannaganna lě, ɖó nukún kɛ́ɖɛ́ sín nǔ nyí lobo jɛ. Bɔ è ɖɔ cɛ́jú 10 ɖěvo ɖé xlɛ́ wá yi. Cɛ́jú 10 wɛ hweyivɔ́ ɔ́ é ɖú we ná, bɔ mɛ bǐ mɔ céɖécéɖé. Cɛ́jú 10 nɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Mawu lɛ́ hun nǔ vovo atɔn xlɛ́ vǐ lɛ́ɛ. Nukɔntɔn ɔ́, yě mɔ, yovó ɖɔ la Sainte Famille. Yě mɛ atɔn lɛ́ɛ yě mɔ Jezu, Maria kpódó Jozɛ́fu kpán. Jezu ɖo Jozɛ́fu kpá, Maria ɖo fínɛ́, bɔ yě mɛ atɔn lɛ́ɛ bǐ mɔ ganjí lě. Mɛ e wá lɛ́ɛ ɖě ka mɔ ǎ, yě sí mɔ, è ma klɔ́ nukún nú yě nɛ́. Yɛhwe Jozɛ́fu kpódó Jezu kpó ɔ́, lě e yě mɔ ɖó é ɔ́, yě ɖo alɔ zé dó bló aklúzu dó gbɛ ɔ́ jí wɛ, bɔ è ɖɔ yě ɖo ɖɛ xo dó gbɛ ɔ́ jí wɛ. Nukɔntɔn nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, kpó atɔngɔ́ ɔ́ kpó ɔ́, Lucie kɛ́ɖɛ́ wɛ mɔ. Tɛ́ ka nyí wegɔ́ ɔ́? É mɔ, yovó ɖɔ Notre-Dame des Douleurs, nɔ mǐtɔn ya lɛ́ɛ bǐ jí tɔn, ya tɛ́nwe lɛ́ɛ jí tɔn ɔ́, Maria ɔ́, é tɔ́n dó jǐ tɔn bɔ é mɔ ɛ céɖécéɖé. Vǐ ɖě lɛ́ɛ mɔ ǎ. Atɔngɔ́ ɔ́, é mɔ Notre-Dame du Mont Carmel, nɔ mǐtɔn Carmel só jí tɔn ɔ́, é mɔ ɛ. Hǔn è zé Maria sín ninɔmɛ we lɛ́ɛ bǐ xwíí xlɛ́ ɛ bɔ é ɖokpó géé wɛ mɔ, vǐ ɖě lɛ́ɛ ɖě mɔ ɖě ǎ. Bɔ é ka ɖɔ ée é nyí mɔ̌ é ɔ́, mɛ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí byɔ́ awǎjijɛ ɖaxó ɖé mɛ, ɖó é sɔ́ nyí è ɖɔ è ɖɔ è ɖɔ è kpa ɖɔ é nyí xɛxó ǎ. Nǔjlɛ́jlɛ́ lɛ́ɛ nɛ́ mɛ. Ényí ɖɔ mi yi internet ɔ́, mi ná mɔ è ɖe photo lɛ́ɛ, lě e nǔ ɔ́ ɖe, journal, alo má ɖɔ journaliste lɛ́ɛ ɔ́, kpódó mɛ e ɖo fínɛ́ kpɔ́n photo yěɖée lɛ́ɛ ɔ́, yě zé bɔ é tɔ́n ɖo journal mɛ, bɔ è mɔ, bɔ nǔ e nyí nǔ Mi kɛnklɛ́n bó ɖɔ ní cí portable mitɔn. Mi kɛnklɛ́n bó cí portable mitɔn lɛ́ɛ. Mi kɛnklɛ́n bó cí portable mitɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́, é ná nyɔ́. Tɔ́n e Maria tɔ́n gbɔn tó ɖo Fatima tomɛ é ɔ́, kpódó nǔ e mɛ lɛ́ɛ mɔ é bǐ kpán ɖe xlɛ́ gannaganna ɖɔ nǔ nyí mɔ̌, mɛ nyí Maria, bó ɖo wi mɛ, wěma wɛ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ, nyɛ wɛ ɖɔ wɛ ǎ, bó ɖo wi mɛ. Bɔ Mawu wá ɖe xlɛ́ agbawungba. Nyɛ ɖésú ɔ́ jló ná sɔ́ élɔ́ gɔ́ ná nǔ ɖo wi mɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Gbɛ ɔ́ fó ɖó fí ɖě ǎ mɛ. Nǔ ɖo wi mɛ mɛ. Ní mi yi bokɔ́nɔxwé si ɖɔ nú mi ǎ mɛ, Jezu ko ɖɔ mɛ. É ɖésú mɔ un jɛ dɔ̌n ǎ mɛ. Có mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn nɔ ɖɔ jí: È ɖo nǔ ɖa wɛ ɖo kú cóbɔ azɔgbɛ́ sisi. Nǔ ɖo jijɛ ɖo dɔ̌n có midɛɛ mi ɖo fí, mi tunwun ɖě ǎ. Jezu ka wá ɖe xlɛ́ mǐ mɛ. Mǐ ná ma ka tunwun ǎ ɔ́, hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe ɔ́, yě mɛ e nyí gǎn ɖo mǐ nu, daá lɛ́ɛ ɖɔ ɖě mɛ, vǐgǎn lɛ́ɛ ɖɔ ɖě mɛ, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wá ɖɔ dó mɛɖé wú, mɛ mǐtɔn e kú é ɖě wú ɖɔ jí lé è kan nǔ, bɔ é ɖɔ jí sín hwenu e émí kú émí ɖo kpojijɛ ɖo dɔ̌n. Nɛ̌ hɔn è ɖo gbɛ ɖo fí ɖě nɛ́ sín? È ɖo gbɛ ɖo kú ɔ́ gúdo nɛ́ sín, bó ɖo kpojijɛ Mawu sɛn wɛ ɖe a, kabǐ hwɛxɔ́sú wɛ ɖe, mǐ tunwun ǎ. Yě wɛ ɖɔ. Nǔ ɖo mɔ̌ hǔn, midɛɛ lɛ́ɛ mi ma ɖɔ nǔ ɖo dɔ̌n ó, mɛ ɖo dɔ̌n mɛ. Papa François tɛ ɖɛ̌ jí bó ɖɔ jí sun élɔ́ ɔ́, é ná nyí sun e mɛ mǐ ná xa yɛhwe kpódó ayi mǐtɔn bǐ kpán, akpakpa mǐtɔn bǐ kpán, bónú mɛsɛ́dó lɛ́ɛ ná mɔ acɛ bó wa azɔ̌ ɔ́ bɔ é ná jɛ mɛ nú Mawu, bɔ mɛ e gɔ́n wɛ è ka sɛ́ yě dó lɛ́ɛ lɔ ná mɔ azɔ̌ e wa yě ɖe sín le ɔ́. Mǐ ná ɖɔ wɛ ɔ́, yɛhwe e ko ɖo sɛ́xwé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Maria wɛ nyí missionnaire ɖokpó e lɛ́ kpó azɔ̌ wa din é. Bɔ Mawu nɔ sɛ́ ɛ dó bɔ é nɔ yi bó nɔ yi dó wɛn, é ná tɔ́n dó mɛ jí ɖo dě, tɔ́n dó mɛ jí ɖo dě, tɔ́n dó mɛ jí ɖo dě, tɔ́n dó mɛ jí ɖo dě. Hwɛ se ɖɔ Piyɛ́ɛ tɔ́n gbeɖé a? A se ɖɔ Pɔ́lu tɔ́n a? Yědɛɛ kó wa azɔ̌ yětɔn bó ɖo gbɔjɛ́ mavɔ mavɔ ɔ́ mɛ. Maria kpo ɖo azɔ̌ wa wɛ, hǔn é lɛ́ kpo ɖo mission bó ɖo yiyi wɛ. Hǔn Maria wɛ mǐ ná sɔ́ su, bó ná xa yɛhwe n'i tlala ɖó mɛ ɖě ɖě e nyí mɛsɛ́dó lɛ́ɛ bǐ tamɛ. Xó ɔ́ xo ná fó wɛ. Lucie ɔ́, xó gǔdo tɔn lɛ́ɛ ɖíe se a? Ée è ɖɔ xó bǐ xwíí káká, bɔ Maria wá bó wá dó wɛn lɛ́ɛ bó dó wɛn gǔdo tɔn ɔ́, bɔ éyɛ́ wá húzú sin ɔ́ la é ɔ́, nǔ e jɛ lɛ́ɛ é, é flín bó ɖo wlǎnwlán wɛ é ɔ́, é wlán élɔ́ gɔ́ ná, mi ɖótó. Maria tɔn é ɔ́, xó tɛnmɛ tɛnmɛ e é ɖɔ lɛ́ɛ nɛ́ mɛ; amɔ̌, é han yi nú Lucie, bó kú n'i hú bǐ xwíí ɔ́, é wɛ nyí ée mɛ wɛ é ɖɔ ɖe ɖɔ agɔ e jɛ dó Aklúnɔ Mawu wɛ è ɖe ɔ́, é sukpɔ́ dín é. Le Seigneur, notre Dieu, est trop offensé. Lé wǔ kú Maria ɖésú hwenu e ɖo xó énɛ́ ɖɔ wɛ é. A wǎ Maria nukɔn, a nǎ han jɛ, má ná we ɖě wɛ, má ná ɖě wá, Maria nɔ ce, é wá yi tɔ́n. Bó yi xwé lɔ ɔ́, a nǎ lɛ́ yi mlɔ́ wɛn ɖo hwɛ mɛ. Avǐ e dó nu nú Mawu nú Maria wɛ mǐ ɖe é ɔ́, káká bɔ wǔkú sɔ́ ɖó bǎ nɛ́ mɛ é ɔ́, hwɛ ná bo ɖe towe sín mɛ ɔ́ ɖě kpo nɛ́ ǎ cé? Walɔ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ a ɖǒ, a yi xwé hǔn, tɛ́nkpɔ́n bónú ɖokpó ní gosín mɛ vɔ́vɔ́ ɖě jɛ́n nɛ́. A lɛ̌ jɛ xwé, bó lɛ́ zé walɔ towe nyanya xóxó lɛ́ɛ ɖidó ɔ́, étɛ́ a ka wá fí dó wá wa ná? A gbɔ nɔ xwé lɛ́ɛ kpɔ́n te hǔn ǎ é? Lucie ɖɔ: Mi vɛ́ kpɔ́n xó e Maria ɖɔ é. É ɖɔ jí: Akpɔ e ɖó nú Mawu wɛ è ɖe, hwɛ e hu d'é wɛ ɖe, agɔ e jɛ d'é wɛ è ɖe lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ dín. É ko zɛ xwé wú, bɔ é ja mɔ̌ ɖɔ gbé ɔ́, gbɛvíhan wɛ é dó, plainte wɛ é ɖɔ, une plainte amoureuse, gbɛvíhan ɖé. Wǎn yíyí wɛ é ka zé bó dó ɖo gbɛvíhan ɔ́ dó wɛ, bó lɛ́ ɖɔ: Et ces plaintes contiennent une pressante supplication. Supplication. Énɛ́ ɖo nǔ e wa mi ɖe nyɔ́ ǎ mɛ vǐ ce lɛ́ɛ ɖɔ wɛ nɛ́, bó ka lɛ́ ɖo mǐ da wɛ dó jijɔ ná húzú wú, bó ɖo ɖiɖɔ wɛ dó vosisa gbe mɛ. Vǐ ce lɛ́ɛ mi, mi gbɔ bó. Vǐ ce lɛ́ɛ mi, étɛ́ ɖíe dó sin wɛ mi ka ɖe e? É má nyɔ́ nɛ́, vǐ ce lɛ́ɛ mi. È kpɔ́n gbe énɛ́ mɛ ɔ́, supplication ɖokpó ɔ́ ná ɖɔ Mawu ɖɔ yǐ suúlu, se a? Ma sɔ́ hwɛ yětɔn sín kɛ́n nú yě ó, se a? Kɛnklɛ́n bó jó xó dó. Ée ma ɖɔ ǎ bɔ un ná ɖɔ gɔ́ ná ɔ́ ɖíe: nyɛ ná ɖo wě ɖe xá yě wɛ, yǐ suúlu kpɛɖé, bɔ Lucie ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ han yi nú émí lɛ́ɛ ɖésú, bɔ émí ɖo ɖiɖɔ nú cousin émítɔn lɛ́ɛ wɛ. Mǐ ná gbɔ ɖɔ nɔví tɔn hɛ̌nnumɔ tɔn lɛ́ɛ wɛ é ɔ́. É dó tagba nú yě káká bɔ yě gěgé bɛ́ avǐ. Flansé gbe mɛ ɔ́, è ɖɔ: Quelle amoureuse plainte ! Elles contiennent et quelle supplication pressante ! Oh, que je voudrais qu'elles résonnent dans le monde entier et que tous les enfants de la Mère céleste écoutent sa voix. Awo, xó élɔ́ e Maria ɖɔ é, hwɛ e hwɛ miɖée sukpɔ́ dín, mi jó hwɛhuhu dó, akpɔ ɖó ma miɖée sukpɔ́ dín. Mɛ e ɖo nǔ énɛ́ wa lɛ́ɛ ɔ́, yě ní húzú jijɔ e ɖɔ wɛ ɖe ɔ́, nyɛ, awo, nyɛ Lucie ɔ́, un ba ɖɔ vǐ tɔn lɛ́ɛ bǐ ní se gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ, se a? Bɔ è ɖɔ akpá ɖěvo xwé ɔ́, Lucie lɛ́ wlán bó ɖɔ: Xó élɔ́ e ɖɔ wɛ mi ɖe ɔ́, mɛ émítɔn lɛ́ɛ, cousin cousine lɛ́ɛ ɔ́, ée yě se é ɔ́, yě bǐ xwíí byɔ́ aluwɛ mɛ, nɛ̌ ka ɖe nú hwɛ? Tan ée mǐ hɛn mǐ ná kpé, bɔ é nyí Maria tɔn azɔn gǔdo tɔn ɔ́ ɖo 13 octobre 1917 é ɔ́, tan ɔ́ é fó ɖó fínɛ́. É ná sɔ́ gɔ́ ná cóbɔ nǔkanbyɔ́ ná bɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖíe: Maria ɖɔ ma gbɔ chapelet ɔ́ xa ó mɛ. É ɖɔ mɔ̌ nú Lucie, bó lɛ́ wá zɔ́n bɔ è ɖɔ mì ɖɔ mi xa chapelet ɔ́. Un ka ko ɖɔ ɖokpó we ɖé ɖɔ jí, nǔ e éyɛ́ Maria ɖɔ nú Lucie dó François wú é ɔ́, é wɛ jɛ xá ɖɔ mǐ ɖɔ nú mǐɖée. Lucie ɖɔ nǎ yi sɛ́xwé a, Maria ɖɔ nǎ yi. Jacinthe lo, bɔ é ɖɔ ná yi. Bɔ é ɖɔ François lo, bɔ é ɖɔ é ná yi, amɔ̌ có ní ná yi ɔ́, é ná xa chapelet ɔ́ gěgé tɔn. Mi mɛ wá fí din lɛ́ɛ, Rosario ví lɛ́ɛ ɔ́, mi bo tunwun ɖɔ chapelet kún kpé mi ó, Rosario mi ná nɔ xa. È to mɛɖé bó ɖó jlǒ ɖagbe bó klé kan ɔ́, è nɔ kpé wú. Bɔ nǔɖé nǔɖé e ma ɖo dandan mɛ ɔ́, ɖo kan tɔn xɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ɖe sín gbɛ mɛtɔn mɛ. È nɔ kpé lobo nɔ xa. Mɛ e nyí gǎn nú yě mɛ ɖo fí é, bɔ mɛ ɖɔ délégué, yě mɛ e nyí frères franciscains lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, é wá nɔ mǐsa sɔ gbadanu tɔn lobo bló, bó zé Maria sín xó e é ɖɔ ɖo Fatima lɛ́ɛ ɖokpó bó ɖɔ. Bɔ nyɛ ɔ́, un ɖɔ má má xá mi, ɖó sɔ ɔ́, mɛ gěgé ɖo sa ɖi gbɔn kɔ́xo wɛ hwenu e ɖo xó ɖɔ wɛ é, yě wá bó wá se ǎ. Maria ɖɔ jí: Ényí è zě chapelet bó jɛ xixa jí ɔ́, gbɛ hun zo dó hwi ɖésú wɛ a? Hɛ̌nnu towe wɛ nǔ ɖo yiyi wɛ ɖó lě e mi ma ba ɖó ǎ é a? To e mɛ wɛ mi ɖe é wɛ nǔ ɔ́ ɖo hǎnnyáhǎnnyá ɖe ɔ́ bó ɖo gblěgblé gba kɔn ayǐ ɖe wɛ a? Ényí to mǐtɔn mɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, káká bó lɛ́ gbɔn to e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ, to ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ mɛ wɛ a? Bɔ nǔ e ɖɔ mi jlé é o din ɔ́, é ván ná wo ví lo. Ta to ɔ́ bǐ xwíí blú da blú ɖa. Ényí è ɖɔ mɔ̌ ɔ́, é ná bú tɔn nyí gbɛ ɔ́ bǐ sésé mɛ wɛ ɔ́, mi bo zé chapelet bó jɛ xixa jí, chapelet ná hun nukún nú nǔ bǐ xwíí. Il n'y a pas de problème personnel, familial, national, international ou même mondial que la récitation du chapelet ne puisse résoudre. Mi lin tamɛ kpɔ́n, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nú mɛ e gosín sɛ́xwé Mawu mǐtɔn sín nɔ wá ɖɔ mi ɖo chapelet xa wɛ nǎ húzú ɖo hwi ɖésú sín gbɛ mɛ, famille towe mɛ, to ɔ́ mɛ, bó ná húzú ɖo to tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bɔ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí ná húzú gbɔn chapelet gbla mɛ ɔ́, hwɛ ma xa ǎ hǔn, é sɔ́ ɖó xó ɖé bɔ è nǎ ɖɔ a nǎ húzú ǎ. Mi gosín fí yi xwé hǔn, mi xa káká bónú nu mitɔn ní nyɛ fún. Amɔ̌ è ɖo nǔdógbe Malia, nǔdógbe Malia, nǔdógbe Malia, fí xɔ ɖé nɛ́ ǎ mɛ. A ɖo nǔdógbe Malia ɖɔ wɛ ɔ́, Maria ɖó walɔ ɖagbe jí ɔ́, ɖagbe ɖé lɛ́ɛ bɔ ɖɔ mǐ ná xwedó ǎ é. Nɛ̌ hwɛ nɔ xwedó gbɔn? Ani kpó ani kpó wɛ a ko nɔ bló wɛ nɔ jlé á mɛ élɔ́ Maria ví ɖé, Rosario ví ɖé ɔ́, è nɔ mɔ a? Mi se xó e é ɖɔ é. Adǎn tɛ́ ka ɖo gbigbo we wɛ? Wǔvɛ́ tɛ́ mɛ a ka ɖe? Famille towe mɛ wɛ nǔ bǐ xwíí gblé bó hánnyá ɖe a? Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ wɛ a? To ɔ́ xɛ ná, xélo xélo, mǐ nǔ ɖu wɛ ǎ, è ma azɔ̌ ǎ, azɔ̌ gblěgblé wɛ, lɛ́ɛ ɔ́, mi gbɔ mɔ̌ ɖɔ bó zé chapelet, bó zé rosario, bónú mǐ ná jɛ xixa jí, nǔ ɖě gló Jezu Klísu ǎ. Bɔ é ka ná nɔ tɔn ɖɔ élɔ́ ní kpé nǔ bó nɔ́ wá wútu wɛ un wá se ɖo xlɔ́ dó radio ɔ́ mɛ ɖɔ la Vierge Marie. É ɖo kaba bɔ étɛ́ ka wɛ? Mi ná nɔ xa ǎ. Un ɖo xó énɛ́ se wɛ sɔ é ɔ́, xomɛ ce nɔ gba ɔ́, bɔ un ɖɔ Jezu ɖo nɔ tɔn sɔ́ sú wɛ. Nǔ ɖo ɖěbǔ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, mi vɛ́ jɛ gbe dó Maria jí. Un dó gbe Maria, un dó gbe Maria, bó ɖo xixa wɛ. Mǐ ná xa kún mi dɛn sɔ́ yi gbá tɔn wɛ ǎ mɛ, kplulu sɔ́ yi ɖó, bɔ è ɖo xixa wɛ ɔ́, a yi ná adoxwɛsá, a yi ná tɔkpá, a yi ná énɛ́ éo, gbɔ bó jó dó. Hwǐhwɛ́ ɖo Mawu nɔ nukɔn, bó ɖɔ xó n'i. Ényí a ma ná sixú nɔ fínɛ́ nú hwenu gěgé bó ná xa kún donu ko ɔ́ bǐ ǎ hǔn, xa atɔ́ɔ́n tín. Bó ka lɛ́ wá xa atɔ́ɔ́n hweɖěvonu, atɔ́ɔ́n hweɖěvonu, atɔ́ɔ́n hweɖěvonu, é ná fó. Mi kplé bó ná xa wɛ ɔ́, mi xo portable bǐ cí. Bó ka ná xa hǔn, mi fɔ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖó xwé gbe nú yědɛɛ yě ní ɖo kókó nu wɛ, bó ɖo sucette nu wɛ, bó zé poupée dó ɖo ayihún da ná bó mi ná vo bó xa yɛhwe ma yě ɖo xíxíxí ɖɔ wɛ ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ syɛ́n hú portable sín gbe. Ɖě ná bɛ́ có xo lobɔ è nǎ ɖɔ mɛ jí ɖé bó ka sɔ́ vǐ ɔ́ tɔ́n bó ba yi ná gosín jí ɔ́, mi nɔ zé yě ɖó dɔ̌n bó nɔ yá mi nɔ lɛ́ vɔ́ wá. Énɛ́ ɔ́, un jló ná zé xó e pápa ɖokpó ɖɔ é, alǒ pápa mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ ná gbɔ bó ɖɔ. Sɔ́ gɔ́ nú xó énɛ́ ɖě un ɖɔ. Mɛ e nyí délégué frères franciscains lɛ́ɛ tɔn ɖo Aflíka gbé jí é ɖɔ ɔ́, mi vɛ́ se élɔ́. Pápa tɛ́ ka ɖɔ xó ɔ́? Pape Léon XIII. Wěma e xa wɛ un ɖe ɔ́, wěma e mɛ xa ɖe wɛ un ɖe ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Le Rosaire dans l'enseignement des papes, page 21. É ɖɔ un remède toujours nécessaire et efficace. Rosario ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná ɖɔ jí amasin ɖé wɛ é nyí, bɔ Mawu sɔ́ sɛ́ dó gbɛ ɔ́, nú é ná gbɔ azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e jɛ wɛ gbɛ ɔ́ ɖe é. Un ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, tension ɖɔ wɛ un ɖe ǎ mɛ. Klúmɔxú ɖɔ wɛ un ɖe ǎ. Un ɖa un ɖɛ́ énɛ́ ǎ. Nǔ e ɖo gbǐngbán ɖo to ɔ́ mɛ wɛ bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ma mɔ agbɔ̌n bó ɖo xélo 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 ɖɔ wɛ nɛ́. Nǔ e zɔ́n bɔ to mǐtɔn, gbɛ mǐtɔn ɔ́, é ɖo gigɔn wɛ, ali bú wɛ, jɔ fún wɛ, jɔ sɔ́ wɛ, bó ná gosín Mawu lí jí, bɔ mǐ ná kpan ta zo mɛ, bɔ lě e nǔ ɖo jijɛ wɛ gbɔn é ɔ́, mǐ ná mɔ fífá ɖo to ɔ́ mɛ ǎ é ɔ́, cóbónú nǎ lɛ́ jɛ nǔgán jí ɔ́, amasin e ɖɔ wɛ è ɖe ɔ́ é nɛ́, azɔn e é ná gbɔ lɛ́ɛ nɛ́. Pápa ɖésú ɖɛ xa lɔ. Ná nɔ xa kpɛɖé kpɛɖé, bó ná tínmɛ kpɛɖé kpɛɖé. É ɖɔ: Voyez les grandes épreuves auxquelles l'Église est journellement exposée. Mi kpɔ́n wǔvɛ́, tíntɛ́nkpɔ́n, yajiji, ɖogongba tɛnmɛ tɛnmɛ e nɔ wá vúnblá igleja ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe lɛ́ɛ é. La piété chrétienne. Mawu ná lébe ná bó sɛn, wǎn ná nyí n'i, gbejí ná nɔ n'i, sɛ́n tɔn ná nyí ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ gbɛ ɔ́ ɖo ahwan tɔn wɛ tɛgbɛ bá xo zo tɔn cí, akpakpa tɔn cí, ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ bó ná dó avaja mɛ. Léon XIII ɖɔ: Mi jɛ chapelet xa jí, bó jɛ rosario xa jí, mi ná mɔ ɖɔ nǔ ná húzú tlóló. É ɖɔ: La moralité publique, jijɔ ɖagbe e è nǎ zán ɖo to mɛ ɖɔ éeǒ, mɛ lɛ́ɛ ɖó walɔ ɖagbe ɔ́, mi ɖésú mɔ lě nǔ ɔ́ gblé sɔ é ǎ é. Mi vɛ́ kpɔ́n lě e nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yě din ɔ́, pantalon wɛ mɛ gěgé ná dó, bɔ é ná fyɔ́n yě tawun tawun. É glɔ́ è nǎ dó, un tunwun avɔ lɛ́ɛ sín nyǐkɔ, è nǎ dó bɔ é ná ɖo koli ɔ́ sín aga dě bɔ è nǎ ɖo yiyi wɛ bó ná ɖo wǔtu yětɔn xlɛ́ gbɛ ɔ́ wɛ é. Maria tɔ́n dó mɛ jí bó ɖɔ nǔ walɔ énɛ́ nyɔ́ ǎ, é ɖo así ce, bɔ nɔ wá bló dó radio ɖɔ mi ɖó nǔ énɛ́ te. Tenue immodeste lɛ́ɛ é nyɔ́ ǎ, nǔ e ɖo gbɛ ɔ́ hɛn hun wɛ lɛ́ɛ nɛ́. Hwɛ mama ɔ́, a kplɔ́n énɛ́ bɔ hwɛ lɔmɔ̌ a bló jeûne, a ko ɖo vieille, a ko ji vǐ sɔ mɔ̌, anɔ̌ towe bǐ ko kɔn nyi do, bɔ a lɛ́ bló jeûne. Hwenu ɖěe midɛɛ wɛ xó ɔ́ ɖó te wɛ din mɛ, mi wɛ ɖo xó ɔ́ ɖó te wɛ. Hwenu e hwi xóxó nǎna énɛ́ ɖo jeûne bló wɛ, bó ma si gbá avɔ yi do ǎ, ma si dó robe e yi cheville afɔgókɔ ǎ, bó dó bɔ é ɖo aga dě ɔ́, a wǎ jínjɔ́n ayǐ ɔ́, vǐ towe ná ɖo kpínkpɔ́n wɛ bɔ a nǎ lě wá ɖɔ: Étɛ́ mɔ̌ un jɛ, étɛ́ mɔ̌ un jɛ fítɛ́? Non, é sɔgbe ǎ. Immoralité lɛ́ɛ ɔ́, yě nɛ́. Maria ɖɔ mi ɖo chapelet xa wɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná húzú. Ajo wɛ ǎ é? Ajo kpowun. Mɛ e ɖo wěmasetɔ́ ɖaxó ɖaxó nyí wɛ lɛ́ɛ, nú ta yětɔn glá bɔ yě mɔ fí e yě ná nɔ é bónú kwɛ́ nɔ ɖo dǐndín gbɔn fínɛ́ wɛ tɔsisa ɖɔhun ɔ́, yě nɔ zɔn ɖ'é jí, hwɛ ná dín ǎ, bó nɔ zé wá yi xwé, bɔ to ɔ́ nɔ ɖo ya mɛ. Énɛ́ ǎ é? Agbaza mɛ víví biba. È nɔ ɖo énɛ́ ɔ́ ba wɛ káká mɔ ɖɔ un sixú kú bó yi zomɛ, ani ka kan we, agbaza ce wɛ. Tɛ́ ka kan we ɖ'é mɛ, ce wɛ, ani ka nyí towe ɔ́, ba ɖe nɛ́ ɖɔ wɛ. Winnyá hu we vɔ́vɔ́ ǎ. Nyi wɛ nú we ɔ́, bónú a ɖ'é wú mɛ lɛ́ɛ ɔ́ mɔ̌ ɔ́, a nǎ dó kɔ do xló ɖɔhun bó ná ɖidó bó ná ɖɔ có yětɔn géé, hwɛ ka lɛ́ sɔ́ wun xixɔn d'é mɛ. Énɛ́ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ nukúnmɛ jlá ɖó wɛ, è nɔ dépigmentation bó ná bló wɛ. A nǎ bo nɔ bló énɛ́ bónú Mawu mɔ̌ ɖɔ hwi kún nɔ zé agbaza towe gbɔn tete ó ɔ́, è ka ná gbɛ́ vɛ mɔ̌ dó we vɔ́vɔ́. Xó lɛ́ɛ yě nɛ́. Bɔ din ɔ́, è zě ɖiɖe nyanya lɛ́ɛ sɔ́ ɖó vidéo jí, é ɖo portable jí, é ɖo télévision sín écran jí, bɔ ɖiɖe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé jló é ná xɔ. Ɖiɖe kwíji kwíji énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ mɔ súnnu ná ɖo awɔnnu ɖiɖɔ nú nyɔ̌nu wɛ, nyɔ̌nu ná ɖo awɔnnu ɖiɖɔ nú súnnu wɛ, bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ kplɔ́n wɛ. Yě ɖo énɛ́ lɛ́ɛ kplɔ́n wɛ é ɔ́, a nǎ bo ɖɔ xó ɖěbǔ yě ná se wɛ ǎ, è nǎ bo xó ɖɔ yɛxɔmɛ yě ɖo tó ná ɖó wɛ ǎ. Mɛ e hwlɛ́n mì gǎn é sín nɔ ɖɔ mi jɛ Rosario xa jí, nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná húzú. Agbaza zé gbɔn tete wɛ é ɖe. Káká bɔ nǔ wá jɛ wǔdán jí ɖo xomɛ ɔ́, è nɔ lɛ́n ɖɔ nya, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ bɔ é ná nyí gbɛtɔ́ wɛ a? É nyí gbɛtɔ́ wɛ ɔ́, è nɔ sɔ́ ɖɔ wɛ̌n kan ná, gbata ná, sánfɔ tɔn, sánlɔ tɔn, dɔn nyi dó gbě. Mɛ huhu nɛ́ ǎ cé? Káká bɔ mɛɖé nɔ sa kofí sín aza nú mɛ, bɔ katolíka ví lɛ́ɛ lɔ nɔ sán. Mǐ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́, mǐ ɖo ahwan nyi dó Mawu wɛ ǎ cé? Ényí ɖɔ mɔ̌ din é ɔ́, kofí sín aza towe lɛ́ɛ wá yi xwé hǔn, dǒ zo. A se din mɛ, a ɖɔ émí kún se ó ǎ mɛ. Ɖɔ ná kpá towe ɖɔ mɛ e ɖo kofí sín aza tɔn yi xwé hǔn ní zé bó dó zo. Ɖɔ n'i. A ɖɔ n'i a? Papa ɔ́ ɖɔ nǔɖiɖi mǐtɔn fɛ́nú kpligidi wɛ, nǔɖiɖi mǐtɔn fɛ́nú ɖogongba wɛ, fɛ́nú ɖo fɛ́nú kɛn mɛ wɛ, fɛ́nú atata. Koo yi nya, Mawu ní kɛn wɛ ná nyi fɛ́nú élɔ́ mɛ jí wɛ nǔɖiɖi ɔ́ nyí. Mi vɛ́ ka kpɔ́n nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo jijɛ wɛ, bó ɖo ahwan tɔ́n nǔɖiɖi mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ é. Wǔvɛ́ ɔ́, énɛ́ ɖo fínɛ́ nɛ́; ya ɔ́ nɛ́ ɖo fínɛ́ nɛ́. Mɛ bɔ ɖó ná famille mɛtɔn wɛ a? Nɛ́ ɖo fínɛ́ nɛ́. Hwɛ ná wa axɔ́súzɔ́ égbé ɔ́, gbɛ̌ta ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí igléja kɛntɔ́ lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ to gbɛ ɔ́ bó ɖe nu bɔ fí e yě ka ɖe ɔ́, wɔ nu titi ɖo fínɛ́, akwɛ́ ɖe. Mǐ kún nɔ se kwɛ́ nyǐkɔ ǎ. È se kwɛ́ ɔ́, é nɔ dɔn mɛ hú Jezu, é nɔ dɔn mɛ hú Maria, bɔ è ɖɔ nú a nǎ mɔ azɔ̌ hǔn, dǒ ta gbɛ̌ mǐtɔn mɛ, bɔ è nɔ gbɔ bó nɔ dó tɛ mɛ, bɔ nǔɖé nɔ jɛ xixo jí, kónyɛ́, kónyɛ́, kónyɛ́. Ée ɖɔ wɛ papa ɔ́ ɖe bó ɖɔ nǔɖiɖi sɔ́ mì kpɔ́n ahwan yi tɔn wɛ è ɖe é. Famille mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ nɔ ɖɔ mì jí lé mɛɖé slá se mɔ̌ ɖo fí ǎ. Kúvítɔ́ ná kanbyɔ́, è nǎ kan nǔ zɔn, bónú yě ko jɛ zinzɛn jí, bó nu soɖabi kpɛɖé nukún yětɔn myá kpowun ɔ́, mǐ nɔ gbɔ bó nɔ xɔ mɔ ɖɔ éeǒ, Mawu tunwun ɖɔ nyɛ kún ɖo yɛ tɔn jí ó. Má ka yí nyiɖée sín xo yětɔn mɛ wútu ɔ́, yě ɖɔ nǔ ná gɔ́ bó bló nǔɖiɖi akpa jɛ wú ǎ cé? Nǔɖiɖi ɔ́ kú sé ǎ cé? Lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ nyí nǔ bó ɖo lǐndɔ̌n mɛ gbɛ mǐtɔn tɔn ahwan wɛ. Rosario ɔ́, mǐ zé bó jɛ xixa jí ɔ́, lé nǔ ɔ́ ná húzú. Maria wɛ ɖɔ, bɔ Pápa ɔ́ se, bó wá ɖo kanvlɔ́n ná wɛ, bɔ nyɛ nɔ tun amlɔ́zín tɔn kpɛɖé kpɛɖé gɔ́ ná. Bɔ é ɖɔ jí, lě e nǔɖé ɖo Dɔminíki hwenu, hwenu e Dɔminíki dó Rosario wá é ɔ́, lě e nǔɖé ɖo hwenɛ́nu é ɔ́, mɔ̌ jɛ́n nǔ lɛ́ɛ kpo ɖe ɖo mǐ tɛ́ntin din ǎ cé? Rosario e yě zán hwenɛ́nu, bó dó húzú nukúnmɛ nú to yětɔn, lě e nǔɖé ɖo to ɔ́ mɛ é, káká bɔ mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ mɛ e nɔ xa lɛ́ɛ ɔ́, é kpɔ́n te ɖo hwe yětɔn nu lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ lɔmɔ̌ mǐ ɖó hudó énɛ́ bó ná dó ɖɛ gbe mɔ̌hun nǔ ná húzú to mǐtɔn mɛ ǎ cé? Má xa dó Flansé nú mi ná se. É ɖɔ: Vous voyez les grandes épreuves auxquelles l'Église est journellement exposée. La piété chrétienne, la moralité publique, la foi elle-même, qui est le bien suprême et le principe de toutes les vertus. Tout cela est chaque jour menacé des plus grands périls. Nous avons donc de nos jours autant besoin du secours divin qu'à l'époque où le grand Dominique leva l'étendard du rosaire de Marie à l'effet de guérir les maux de son époque. Benɛ́ to ɔ́ lě ɖé nyɔ́ ǎ, ɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ mi se a? Á nya, lě e xélǒ wá sukpɔ́ mɛ, mǐ ná vǐ ya wɛ mɛ, mǐ ná kpɔ́n, mi jó énɛ́ lɛ́ɛ dó, bó sɔ́ Rosario, bó ɖo xixa wɛ. Gbɛ ɔ́, Mawu lɔ mɛ wɛ ɖe. É ɖo gbɛtɔ́ ɖěbǔ lɔ mɛ ǎ. Ényí Mawu ɖɔ nǔ ná nɔ lě, bɔ mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ kplé bó ɖɔ é ná nɔ mɔ̌ ǎ ɔ́, mɛ̌ tɔn jí ka ná gbo ɖó? É ná gbo ɖó Mawu tɔn jí hǔn bó mǐ ná ɖɔ n'i ɖɔ: Aklúnɔ, wǎ ɖɔ xá mǐ bó. Nǔ e ɖɔ wɛ Pápa ɖe ɔ́ nɛ́. Maria wɛ ka ɖɔ jɛ nukɔn lě e nǔɖé nú é é nyɔ́ ǎ. Ényí è nǎ húzú ɔ́, Mawu lɔ ko mɔ ɖɔ é kún nyɔ́ ó. Lě ɖe famille towe mɛ é ɔ́, é nyɔ́ ǎ. Lě ɖe ɖo to ɔ́ mɛ é, é nyɔ́ ǎ. To ɖé to ɖé ɖo kpɔ́ bɔ nǔ ɖo mɔ̌ ɖ'é mɛ, é nyɔ́ ǎ. Gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ ɔ́, nǔ ɔ́ gblé gba. É ɖo mɔ̌ hǔn, gbɛ ɔ́ bǐ e mi, mi sɔ́ Rosario, bó jɛ gbǐdígbídí jí. Mi tɛ kan sɛ́ dó sɛ́xwé. Ényí Jezu sín nɔ se jɛ́n wɛ ɔ́, é ɖɔ nú vǐ tɔn ɔ́, vǐ tɔn e nǔɖé ma gló ǎ é, Jezu fofó mǐtɔn ɔ́, é ɖɔ n'i ɔ́, é byɔ́ ɖɔ Jezu jɛ tagba lɔ ǎ. É ná ɖɔ lě e é ná nɔ é ɔ́, bó to ɖó mɔ̌ bó nɔ ce, bɔ é ná wá bó ná bló. Alǒ Jezu jló ná wá ɔ́, Maria ná jɛ nukɔn bó ná ɖɔ Jezu ɖɔ xó ɖé hǔn mi se mɛ. É ɖɔ bónú mǐ bló ɔ́, mǐ wɛ é ná ɖó le ná. Ɖó nǔkanbyɔ́ ná ɖe wútu ɔ́, ná gbɔ zé xɔ kpanta fí e cɛ ná fó ɖe é, bɔ nǔkanbyɔ́ lɛ́ɛ ná bɛ́. É ɖo awǒvi nya wɛ, bó kan nǔ byɔ́ ɛ, bɔ é ɖo gbe yí wɛ bó ɖɔ jí: Rosario ɔ́, bǎ e è nɔ ɖó nú mì é nɛ́. A nǎ ɖó bǎ nú awǒvi lobo xo xó dó anyǔ mɛ. É nyɔ́ kú n'i hǔn ní kú hǔn, xa Rosario towe. É ɖɔ: Ényí è ba ɖɔ mǐ ná fun bǐ, bó ná ba nǔ e tó wɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ sín nu kpo ɔ́, Rosario wɛ è nɔ xa. Awǒvi wɛ mɔ̌ ɖɔ mɛ, hǔn é lɔmɔ̌ ko húzú prédicateur occasionnel. É lɔmɔ̌ ɖokpó ɖé ɖɔ d'é mɛ vɔ́vɔ́ bónú mǐ ná tunwun. Awǒvi ɔ́, é ɖɔ: Une communauté chrétienne qui prie le rosaire nous vainc toujours. Elle triomphe toujours de nous. Kristánu gun kplé bó jɛ Rosario xa jí ɔ́, mǐ awǒvi lɛ́ɛ nɔ jɛ ayǐ ɖo nukɔn agun ɔ́ tɔn tɛgbɛ, toujours wɛ ɖɔ tɛgbɛ. Kóyi, nɛ̌ è nǎ ɖɔ xó gbɔn? Yɛhwenɔ xwédo nyɛ tɔn mɛ ɔ́, mɛ e nɔ xa Rosario ǎ, yɛhwenɔ mǐtɔn ka ɖɔ mɛɖé lɔ ǎ, mǐ nɔ xa yɛhwe ɖě ka nyí towe ɔ́. É hwɛ se din é ɔ́, mi bó jɛ xixa jí bó, Maria sín sun mɛ wɛ mǐ ɖe. Bɔ yɛhwe ɔ́, mǐ ná xa chapelet, mǐ ná xa rosaire, mǐ ná xa amɛlixwé, mǐ ná bló amisa ɖo dě ɔ́, Klísu nabí ka nɔ wá? Klísu nabí nɔ wá? Mǐ ma húzú ǎ, gbɛ ɔ́ ná fá nú mǐ gbeɖé ǎ. È wǎ dó wɛn sín sɛ́xwé ɖɔ gbɛ ɔ́ ná fá nú mǐ hǔn, mi bló lě, é ka ɖi nǔɖé nú mɛɖé ǎ. Káká bɔ Klísu katolíka ví gěgé ɖe, bɔ a ɖɔ n'i ɖɔ nɛ̌ è nɔ xa chapelet gbɔn din ɔ́, é sixú xa ǎ. É ka yí communion hú hwɛ. É bló nukɔn Klúsu tɔn ɔ́, é nɔ ɖɔ un dó gbe Malia, éeǒ, un ɖi Mawu jɛ́n nɔ bɛ́ sín. Bɔ un ɖi Mawu xá wɛ ɔ́, é ka lɛ́ bǔ dó mì lá, có un ka xa din có wá fí mɛ. Énɛ́, è nɔ sa yɛhwe nɔ bú dó mɛ a? Mǐ nyɔ́ yɛhwe xa ǎ. Xó lɛ́ɛ nɛ́. Ɖěvo ɖíe. Rosario ví lɛ́ɛ wɛ kplé bɔ un se, amɔ̌ un ɖeji ɖɔ mɛ e ɖo fí é bǐ kún ɖo Rosario mɛ dandan ó. Mɛ e lɛ́ wá bó ɖɔ é ná wá dó gbe nú Maria, bó ná yí nǔkplɔ́nmɛ, bó ná yí acɛ. Très bien. Mi mɛ e nyí Rosario ví ɖo wá fí lɛ́ɛ é ɔ́, mi sɔ́ dó ayi mɛ ɖɔ ényí mi ba ɖɔ azɔn e jɛ wɛ gbɛ ɔ́ ɖe bɔ un xa nú mi din lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná kpɔ́n te káká bó ná gbɔ ɔ́, é kún nyí Rosario kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐ ná xa ó mɛ. Ɖó Rosario xixa ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ lin tamɛ kpɔ́n dó Jezu kpó Maria kpó sín gbɛ e yě zán é wú. Hwenu e è ji Jezu é, ya e Jezu yá dó hwlɛ́n mǐ gán é, susu e mɛ wɛ é kó ɖo nukún ɖo sɛ́xwé din é, è nɔ lin tamɛ kpɔ́n d'é wú wɛ, méditation des mystères du Saint Rosaire. A ɖo tamɛ lin kpɔ́n d'é wú wɛ ɔ́, nǔ e è ɖɔ é hwi lɔmɔ̌ a nǎ sɔ́ bó bló wɛ ɖo tají. Hǔn jijɔ Maria tɔn walɔ tɔn nyí ɖagbe lɛ́ɛ é ɔ́, é jɛ xá ɖɔ mǐ ní xwedó. Mi ɖótó mì. Nú a sɔ́ ɖokpó géé bó ɖɔ ná bló élɔ́ ɖ'é jí ɔ́, ɖě lɛ́ɛ sín ali nɔ jɛ hun jí kpɛɖé kpɛɖé ɖidó. Nǔɖiɖi Maria tɔn. Nǔɖiɖi mɛ vo ɔ́, mɛ ɖěbǔ sín nǔ sixú nyɔ́ Mawu nukún mɛ ǎ. Ényí a ɖǒ nǔɖiɖi ɔ́, sísí ɖó nú Mawu kpó wǎn yíyí ɖó n'i kpán nɔ byɔ́ ayi ɔ́ mɛ. Mi bo jɛ gǒ mɛ nú Maria bó byɔ́ nǔɖiɖi sín acɛ ɖo Mawu sí gbɔn jǐ tɔn. Un ba ɖɔ má ɖi nǔ Mawu ɖó ɖě bó ná ɖɔ á, nyaví e yɔkpɔ́ é ɔ́, nǔɖiɖi tɔn ɔ́, é nɔ vlɛ́ Maria tɔn, é ná d'é nú wɛ nɛ́ mɛ. Mɛ ɖé sɔ́ hwe Maria tɔn, l'humilité de Marie. Mɛ gěgé ɖo mɛ mɛ bɔ nǔ e ɖo nǔ wa xá yě wɛ é ɔ́, yědɛɛ nɔ sɔ́ yěɖée hwe ɖě ǎ mɛ. Goyíyí ɔ́ jɛ́n wɛ, afɔtayǐ ɔ́ jɛ́n wɛ, mɛɖé mɔ jɛ́n wɛ, jǐjɛ ɔ́ jɛ́n wɛ, gbe kankan dó nú mɛ ɔ́ jɛ́n wɛ. Nyi wɛ sɔ lě, ani ná nyí wɛ un ka ɖo así tɔn? Vɛ́ bɛ́ ɖe yi tɔn nú mi lɔ. Énɛ́. Énɛ́ lɛ́ɛ ɖo gbɛ towe mɛ ɔ́, hwɛ se Maria ɖɔ ní bɛ́ ɖe yi dɔ̌n gbeɖé nú mɛɖé kpɔ́n a? Bɔ hwɛ Maria ví ɔ́, a nǎ ɖɔ ná bɛ́ ɖe bó ná yi jɛ fítɛ́? Xwé towe gbe wɛ a? Kabǐ ní jɛ zomɛ nú mǐ ná tunwun énɛ́ tɔn wá yi wɛ a? Mɛɖé sɔ́ hwe. Bɔ un ɖo mɛɖé sɔ́ hwe ɖɔ wɛ é ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ sɔ́ yěɖée hwe ɖo asú nukɔn ǎ. Asú hwi lɔmɔ̌ nɔ sɔ́ hwiɖée hwe. Étɛ́wútu? Mɛ e ɖó gbɛ tɔn e ɖɔ dó akɔjɛxó ɔ́ mɛ ɖɔ: Plus tu es grand, plus il faut que tu t'abaisses pour trouver grâce devant le Seigneur, car il est éminemment grand et se laisse servir et approcher par les humbles. Nɔ sɔ́ hwiɖée hwe. Étɛ́wútu? Mɛ e ɖó gbɛ é ɔ́, é yi jǐ bɔ é dó agba, é hú gbɛ ɔ́ bǐ. Cóbɔ mɛ e nɔ sɔ́ yěɖée hwe lɛ́ɛ wɛ é nɔ ná gbe, è nɔ sɛkpɔ́ ɛ bó nɔ wá sɛn ɛ. Ɖó ényí a nyǐ nǔ ɖaxó bó nɔ sɔ́ hwiɖée hwe ɔ́, hwe énɛ́ nu wɛ a nǎ mɔ acɛ Mawu tɔn. Monseigneur Antoine Gagné, é ɖɔ nú mǐ ɖɔ: L'humilité grandit les chefs. Mɛɖé sɔ́ hwe ɔ́, é mɛ wɛ gǎngǎn lɛ́ɛ nɔ su ta ɖe. Dǎwe, ényí hwi wɛ nyí gǎn ɖo famille towe mɛ hǔn, un ɖɔ hwi jɛ kpo nú asi towe, jɛ kpo nú vǐ towe lɛ́ɛ, un ɖɔ mɔ̌ wɛ ǎ. Amɔ̌ ninɔmɛ towe bǐ ní ɖe xlɛ́ ɖɔ papa élɔ́ nɔ sɔ́ éɖée hwe. É ké ya nú asi, bó ké ya nú vǐ, nǔ e ɖɔ un ɖe jɛ́n nɛ́. Papa, a wa nǔ nyi do nú asi towe hǔn, pardon chérie, je t'ai offensé. Ɖiɖɔ ní ma vɛ́ wǔ nú we ó. A ɖɔ mì jí ɖé, bon, je reconnais que j'ai tort, hein. Mais bon, pardonne-moi, pardonne-moi. C'est fini, c'est fini. Xó ɔ́ nɛ́ ǎ, xó ɔ́ nɛ́ ǎ. Xó ɔ́ nɛ́ ǎ. É byɔ́ ɖɔ a nǎ jɛ kpo hǔn jɛ ní ɖo xɔnɔ mɛ, hwenu ɖě yɔkpɔ́vú ɖo amlɔ dɔ́ bó xwa nu wɛ é. Ɖó nǔ e nyɔ̌nu nɔ yí agban tɔn, yí gbe tɔn, bó nɔ hɛn, bɔ é nɔ nyí akɔ n'i káká bɔ é nɔ ya avǐ dó xomɛ, káká bó nɔ wá ya tɔn, cóbó nɔ wá jɛ xomɛsin ɖe xlɛ́ jí é ɔ́, tɛn tɔn mɛ ɖíe ǎ. Hǔn a nǎ sɔ́ hwiɖée hwe ɖɔ ma chérie. pardonne-moi, je t'ai offensé. Awo, un mɔ ɖɔ é vɛ́ nú we nǔgbó, jǒ xó dó ɔ́, é ma ɖe we kpo nɛ́, madame, monsieur, má ɖe we kpo nɛ́. Nyɔ̌nu, hwi ɖésú ɔ́, nɔ sɔ́ hwiɖée hwe. A nyɔ́ ɖɛkpɛ. Sɔ́ hwiɖée jlɛ́ dó Maria wú. Kplá ɖɛkpɛ dó xó nú mì. Agbaza kɛ́ɖɛ́ nyɔ̌nu nɔ mɛ ɖe ǎ, amɛ̌ ɖo wǔtu, a ka mɛ ɖo xomɛ ǎ. Amɛ̌ ɖo xomɛ ǎ, bó nɔ yí go sɔ mɔ̌. Madame, hwihwɛ́. Hwi ɖíe ɖɔ vérité bó a ɖa nǔ dó gan mɛ a? Adɔ ɖě ka nyí gǎn tɔn ǎ. É wa azɔ̌ káká acɔkantɔ́ go jǐ wɛ, bó dó wá wɛ, jǐ wɛ, bó dó wá wɛ. Bɔ é tunwun émí jɛ nǔ din émí ná zɔn jǐ mɔ̌likún jí, bó ná gbídí. Bɔ lo a ɖo takín li wɛ, é ɖi ma ɖɔ hǎn ɖagbe a ma ɖɔ éeǒ, kplɔ́n wá nɔ mì ɔ́ kɔn kpɛɖé. Un nɔ kɔn xú ce nɔ hun zo, é xo tómɛ nú we ɔ́, é xo tómɛ nú we ɔ́. Mɛ ɖaxó, un ɖɔ hwi xo tómɛ n'i ǎ mɛ. Un ɖɔ hwi xo tómɛ n'i ǎ, hwi ɖíe, hwi ɖíe. Ma xo tómɛ n'i ó. Nɛ̌ è kɔn nɔ bló hwe énɛ́ nu? Nǔɖiɖa ɔ́ gbɔ hwenu. A nǎ sɔ́ hwiɖée hwe ɔ́, madame, lě ɖɔ lo gbɔn é ɖíe. A ko tunwun ɖɔ nǔɖuɖu ɔ́ gbɔ hwenu é wá din ná bɛ́ xomɛsin ɔ́, a nǎ sɔ lan kpɛɖé, alǒ hweví kpɛɖé, bó ná tempérer, bɔ é ná ɖo fínɛ́ bɔ a nǎ ba akpán kpɛɖé, alǒ sin fan kpɛɖé, bó ná zé ɖó fínɛ́, glaçon kpɛɖé, bɔ é ná ɖo fínɛ́. É wá ɖɔ ǎ. A ko ɖa nǔ ǎ wɛ a ɖɔ mì jí ɖé, é gbɔ hwenu kpɛɖé, un ka bló nǔ ɖó fí bó ná dó fá kɔ mɛ ná. Ényí é se lan ɔ́, hweví ɔ́ sín wǎn ɔ́, xomɛ tɔn ná fá, a nǎ gagné wɛ nɛ́ mɛ. Hwenu e a sɔ́ n'i bɔ é kán lan ɔ́ ɖu, bó kɔn akpán ɔ́ d'é jí ɔ́, jlɛ̌ sɔ́ ná ɖe a? Adɔ ma ɖu nǔ nabí ɖé cóbɔ azɔn ɔ́ gbɔ nɛ́. Bɔ a sɔ́ n'i ɔ́, é ɖo énɛ́ ɖu wɛ ɔ́, é kán ɖu ɔ́, é ná nɔ kɔn kpɛɖé d'é jí. Nǔ ko te gbɔn jɛ́n nɛ́ mɛ. Énɛ́ lo ɔ́, hwɛ a nɔ wá bó ná dó fínɛ́ nukɔn tɔn, sɛ́ ce, é ná sɔgbe din mɛ. Encore un instant, ce sera bien. A ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, é nɔ ɖɔ hwe ce ɖo hunhun wɛ, asi ɖo sinsɛn mì wɛ. Súnnu ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, xomɛ tɔn ná fá. Hwɛ ɖɔ mɔ̌ bó ná mì éeǒ, é glɔ́ ná yi xɔ nǔ tlóló. Xú ce bǐ wɛ hun myɔ, xú towe nɔ hun myɔ. Mi nɔ sɔ́ miɖée hwe. Bien. La piété de Marie. Mi kpɔ́n lě e Maria nɔ xa yɛhwe gbɔn é, mɛ ce lɛ́ɛ mi. C'est-à-dire, nǔ e mǐ ná xwedó, bɔ yě ɖɔ yě ɖo Maria sín afɔ do mɛ, sín afɔ do mɛ ɖɔ wɛ un ɖe. É nɔ sɔ́ gbɛ tɔn bǐ sɔ́ xɔ nǔ ma gbɔn yɛxa gbla mɛ, káká bɔ Luka ɖɔ dó tɔn ɖɔ mɛ jí lé, é nɔ lin tamɛ kpɔ́n dó xó e è nɔ ɖɔ dó Jezu lɛ́ɛ wú, dó xó e Jezu nɔ ɖɔ lɛ́ɛ wú, dó nǔ e Jezu nɔ wa lɛ́ɛ wú. Méditation. Mi nyí mɛ bó nɔ lin tamɛ kpɔ́n dó Mawu wú, dó Mawu xó wú. È nǎ mɔ ɖɔ Maria ví lɛ́ɛ ɖíe. La pauvreté de Marie, pauvreté ɔ́, pauvreté matérielle, nǔ ɖo así tɔn ǎ. Égbé glá ma ɖo égbé tɔn, sɔ glá sɔ tɔn ná nɔ wɛ Maria lɔmɔ̌ nyí. Énɛ́ ɔ́ jí wɛ un jló ná tɛ ɖɛ̌ ǎ. Mawu to gbɛ ɔ́ mɛ ɖé hǔn, ní nɔ mɛ ɖó mɔ̌. Amɔ̌, mɛɖée sɔ́ hwe ɖokpó ɔ́ wɛ nɔ ɖe wamɔnɔ gbɛ, wamɔnɔ sín ayixa ɖiɖo xlɛ́. Mɛ e ɖó wamɔnɔ yixa lɛ́ɛ é ɔ́, Mawu to gbɛ ɔ́ ɖó ɖě nú yě wɛ nɔ ɖɔ un ɖo d'accord nǔ nɛ́. Fiat. Lě e jló we ɖó é ɖíe a sɛ́ mɛ ɖó, un yí gbe. Bónú nǔ wá jɛ yě sí kwɛ́ wá ɖe ɔ́, è nɔ ze bó nɔ dó jijɛ ǎ, è nɔ kpɔ́n nukúnmɛ nú mɛ ɖě lɛ́ɛ ǎ, è nɔ ze kwɛ́ ɔ́ ɖó tɛn ɖaxó mɛ hú gbɛtɔ́ ǎ. Pauvre, de pauvreté énɛ́. Ɖěvo ɖíe, l'acceptation de la souffrance par Marie. Maria yí ya gbe. Hwenu e vǐ tɔn bú é, é xo kan tɔn bó bɛ́ mɔ̌ bó ná ɛ kplɔ́n. Mǐ lɔ ɖó ná kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. Nǔɖé tɔn ɖo WhatsApp jí azǎn ví ɖé lɛ́ɛ mɛ. Vǐ kpɛví ɖé un tunwun xwé tɔn ǎ, bɔ é ɖɔ émí jló ná bló prédication bó ɖɔ xó bó bí káká. Mi mɔ ǎ? A mi tɛ́ wó kpɔ́n bó ɖɔ é ɖɔ xó sín xó sín. È to dó así n'i wɛ mɛ. Xó e ná lɛ́ è to n'i wɛ, amɔ̌ bǐ e é bí é géngéngén bó ɖo wǔ ya wɛ é ɔ́, è to n'i wɛ, amɔ̌ wɛ nɛ́ acɛ énɛ́ ɔ́. Vǐ énɛ́ ɖɔ ɖo akpá ɖé xwé ɖɔ mǐ ɖó ná nɔ se tónú. Mǐ vǐ lɛ́ɛ ná nɔ se tónú nú mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ. Vǐ e ma ɖo tónú se nú mɛ tɔn lɛ́ɛ wɛ ǎ é ná yá wǔ kú. Bǐ mɛ é nɔ ɖe. Bǐ mɛ é sɔ́ ɖe. Mawu ɖɔ sí tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó bá sixú dɔ́ jǐ. Tínmɛ tɔn wɛ nyí, a ma sí yě ǎ, a nǎ wɛn kú. Énɛ́ vǐ ɔ́ ɖɔ nɛ́. Bɔ é ɖɔ Tónúsise ka nyí mǐ vǐ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ tɔn ǎ. Mi mɛ mɛxó lɛ́ɛ lɔ mi ɖɔ nɔ se tónú. Non, très bien. Bó ɖɔ midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, má ka nyí mi wɛ ɖó ná kplɔ́n mǐ a? Mi ná mǐ kplɔ́n e ná kplá mǐ yi Mawu gɔ́n é. Mi nɔ ná mǐ kplɔ́n énɛ́ ǎ, bónú mǐ wá amǐsa ɔ́, mi nɔ byɔ́ xɔ mɛ bó nɔ jó mǐ nyi hɛnkɛ́n. Yɔkpɔ́vú wɛ ɖɔ mɔ̌, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi lin tamɛ kpɔ́n. Hǔn mǐ ɖó ná kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ lě e Maria kpé nukún dó Jezu, bó ná ɛ gbɛtɔ́ sín kplɔ́n gbɔn é ɖɔhun. La chasteté de Marie. Maria ɔ́, Jean-Paul II yɛhwe aditi ɔ́ nɔ ylɔ́ ɖɔ la femme toute pure, nyɔ̌nu e mɛ́ plé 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 plé. É hɛn hwɛ baba wá ǎ, é ka hu hwɛ gbɛmɛ fí tɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ xá mǐ ǎ. É kpé nǔ ɖě xá súnnu ɖo ali ɖěbǔ nu kájú lɛ́ gosín yi Mawu tɔn gɔ́n ǎ. Asúkúsi lɛ́ɛ, ée a kú bɔ mɛ nɔ sɔ́ jɛ towe jí kpɔ́n wɛ ǎ é ɔ́, a sɔ́ afɔ dó afɔdomɛ nú Maria nɛ́. Hwenu e asúxwé ma sɔ́ kú súnnu ɖě sín dlɔ̌ ó, mɛ ɖaxó, a ko ɖó asi ǎ é, ní bó nɔ te ɖo mɛ ɖokpó énɛ́ jí, et cetera. La joie de Marie, xomɛhun Maria tɔn. Hwenu e Jezu fɔ́n sín mɛkúkú lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, mi xwíí wɛ un ɖe, bɔ mi ɖésú ɖɔ sɛ́xwé xɔ́si ja wá. Mi yí gbe ǎ. Ma vɔ ɖɔ a? Sɛ́xwé xɔ́si ja wá. Ɖó mɛ ɖě a nyǐ mɛ, bó hɛn ɖó adɔ towe mɛ é ɔ́, é fɔ́n sín mɛkúkú lɛ́ɛ mɛ lě e é ɖɔ gbɔn é. Sa vo nú Mawu ɖó mǐ tamɛ. Maria nyɔ̌nu ɖo alɔ jí hun xomɛ bó ja wá. Étɛ́wútu? Ɖó Aklúnɔ fɔ́n nǔgbó. Mi sɔ́ ɖɔ aleluya gǔdo tɔn ǎ. Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ, azǎn égbé tɔn ɔ́, mǐdɛɛ yi Fatima ǎ, mǐ ka nɔ nǔ e jɛ é tɛnmɛ ǎ, mi nú mǐ ná ja wá, mi nú mǐ ná hun xomɛ. Jezu, amɔ̌ a nɔ sɔ́ nɔ towe su. Bɔ Maria ɔ́, yě mɔ ɛ ǎ, bɔ nǔ e ka ɖɔ é jɛ mɔ nǔ jlɛ́jlɛ́ tɔn. Sɛ́ Maria dó Benɛ́to ɔ́ mɛ, Aklúnɔ Jezu. Sɛ́ ɛ dó mɛ bónú é ní wá. Un jló ná yá nu, un jló ná yá nu, bó ná dó akpá ɖé Aklúnɔ Jezu ɖó nɔví ce e ɖo fí lɛ́ɛ bǐ sésé nu. Ényí nɔ towe wá ɔ́, é ná mɔ mǐ ɖo Rosaire xa wɛ. Un ko ja nɛ̌ nǔ ka ɖe to ɔ́ mɛ, má jlá ɖó ɖɔ gbé ǎ. Ná yi fyán yě, bó ná kpɔ́n ɖɔ yě ka ɖo Rosaire ɔ́ xa wɛ nǔgbó a jí ɔ́, Jezu nɔ towe wá ɔ́, é ná mɔ mǐ ɖɔ mǐ ná ɖo Rosaire ɔ́ xa wɛ. Jezu, un jló ná kpɔ́n nukúnnú we ǎ mɛ, má kan nukún we. Xó énɛ́ un ɖɔ é ɔ́, Jezu a nǎ dɔn a? Jezu a nǎ dɔn a? Ényí a dɔn ná kɛ́n gbe ɔ́, mǐ ná gbo. Nɔví ce lɛ́ɛ ná xa Rosaire ɔ́, mǐ ná xa ǎ é? Jezu se mɛ. Maria se mɛ. Azětɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě dó tagba nú mɛ, yě fun mɛ hú nɔ kú xwé. Mi jɛ Rosario gbídí jí ɖo Mawu nyǐkɔ mɛ ɔ́, azě wǐnniwínní ma hun jɛxlín lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě ná li fɛn ná bɔ mǐ ná fó. Étɛ́ ɖɔ un ka nyí bɔ yě ná fó? É ɖɔ dandan azě ná vɔ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ wɛ ǎ, amɔ̌ yě dɔ́ dó hwɛ wú ɔ́, é bló káká ɖɔ éeǒ. Ényí ɖɔ mɛ ní jí ná ɖó ɔ́, un ta ɔ́ nyɔ́ bó ná gbɔ jó we dó ɖɔ wɛ un ɖe. Mi ma ɖi xɛsi ó, é ɖo mɔ̌ ɖɔ din azětɔ́ xɔ ɔ́ mɛ ǎ é? Azětɔ́ xɔ ɔ́ mɛ ǎ é? Azětɔ́ ce lɛ́ɛ mi fínɛ́ a? Azětɔ́ ce lɛ́ɛ mi fínɛ́ a jí? È ɖɔ xó ɖé, mi mɛ azětɔ́ lɛ́ɛ ná ɖɔ ná wɛ un ɖe. Azětɔ́ mi ɖótó mì. Azětɔ́ e mi. Azětɔ́ e mi. È ɖɔ ényí è ɖɔ émí ɖo azě ɔ́, è nɔ kú jɛ́n wɛ. Nǔvú sésé. Ényí mi ɖo azě hǔn, n'ayez pas peur. Mi wá yi mɔ yɛhwenɔ Jezu tɔn ma ka dó lǒ n'i ó mɛ, mo lɛ́ yɛ ɔ́, é nɔ sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ mɛ. Un ɖo azě, nyi ɖésú wɛ ba bó ɖu, alǒ un tunwun bɔ è nǎ mì, bɔ nɔ yi zǎn jí, bɔ è nɔ sɔ́ gbɛtɔ́ sín hun dó ɖa nǔsúnnú, bó nɔ ɖa mɔ̌likún, mǐ nɔ ɖu gbɛtɔ́ sín lan ɖɔ: La vérité vous rendra libre. Ée mi ɖɔ énɛ́ ɔ́, è nǎ kanbyɔ́ we ɖɔ a ba ɖɔ è nǐ sɔ́ Jezu sín acɛ dó yí sánsi wɛ a, bɔ mi yí mi lá, bɔ è nǎ xa yɛhwe dó jǐ towe, bó ná lɛ́ dó sɛ́n nú azěgán lɛ́ɛ ɖɔ attention ní kpé mi. Michel ná fi xɛ ɛ. Nú mi ba ná nɔ gbɛ bó ɖidó hǔn, mi gbɔn zɔzɔ. É ɖɔ mɔ̌, azětɔ́ ɖě sɔ́ nɔ hwíhwí bó nɔ́ wá mɛ lɛ́ɛ gɔ́n ǎ. Azětɔ́ ɖɔ ya, n'ayez pas peur. Nǔ énɛ́, un jló ná zé tɛn ɖé lɛ́ɛ, tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ xwlé mi ɖɔ ɖě tɛ́ wɛ hwɛ ka jló ná nɔ. Un jló ná zé tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ xwlé mi. A nǎ nɔ fí a, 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 a nǎ nɔ fí a. Mɛ ɖokpó ɖokpó ní sɔ́ fí e jló é, bó nɔ. Mɛ e ɖo ahwan tɔn mǐ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, azěgbomɛtɔ́ lɛ́ɛ, cakatúdádómɛtɔ́ lɛ́ɛ, nǔsɛ́dómɛtɔ́ lɛ́ɛ, atínkɔndónǔmɛmɛtɔ́ lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ dó zǐn bó ná dó atín nǔ mɛ nú mɛ lɛ́ɛ. Yě mɛ e nɔ xo dǎká mɛ wú alɔkpa ɖé lɛ́ɛ é ɔ́, awǒvi sín acɛ wɛ yě nɔ sɔ́ dó dó cɔcɔ nú mɛ, bɔ un jló ná ɖɔ nú mi ɖɔ mi ná gló yě hǔn. Mi hɔn! Yɛhwe ɖé sín mɛ mǐ ná xa mɔ ɖɔ mǐ hɔn axwlá ɖo glɔ̌ towe. Maria Mawu nɔ, ma gbɛ́ yɛhwe xixa mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo nǔ e nɔ hu dó mǐ lɛ́ɛ mɛ ó, ka hwlɛ́n mǐ gán tɛgbɛ ɖo avǐ lɛ́ɛ bǐ sí, nyɔ̌nu ɖo alɔ jí acɛ gěgé nɔ. Nú mi hɔn hǔn, mɛ ɖě ní wá cí Maria sín nɛgbé, mɛ ɖě ná cí akɔ́ngónu tɔn, mɛ ɖě ná cí aɖisí tɔn xwé, mɛ ɖě cí amyɔ tɔn xwé, mɛ ɖě ní hɛn kɔ tɔn, mɛ ɖě ní nɔ avɔ tɔn glɔ́ bónú mi ɖo yiyi wɛ. Ényí nǔsú ɖaxó awǒvi tɔn, zomɛ tɔn, ablumɛ tɔn lɛ́ɛ ɖě kpɔ xúú ja mi gɔ́n, bó mɔ ɖɔ yége, vɛ̌ kpɔ́n, é ɖo Maria sín nɛgbé, akɔ́nnu, aɖisí, amyɔ, avɔ tɔn glɔ́ ɔ́, yě bǐ ná ɖe afɔ nyi cáɖá mɛ lobo ná ɖidó. Énɛ́ wɛ un ɖɔ xó ɖɔ la Vierge Marie. É ná cɛ nú mi. Nǔkanbyɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ̌ ka ɖ'é nu? Mɛ̌ jɛ́n ná bɛ́ sín? Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ Maria ka dlɛ́n nú hwɛ? Mǐ ba ná se ǎ. Nǔkanbyɔ́ ba mǐ ɖe. Lě e gbɛtɔ́ sukpɔ́ é ɔ́, mǐ ma gbɔ ɖɔ nǔkanbyɔ́ ɖokpó ɖokpó hwɛ̌ a? Ɖó mǐ sa ɔ́, è ɖɔ mǐ ɖó ná bɛ́ dó gan mɛ. Cɛ́jú 20 ɖɔhun ɖé kpo jɛ́n ka ɖe din. Mɛ̌ wɛ ɖe? Mɛ e ná kanbyɔ́ lɛ́ɛ, mi ma ná nɔ ylɔ́ mi ó, mi wá fí énɛ́ ná yá hú. Xó ɖokpó ɖíe: A fɔ́n a, mon père? Kú dó xó, nɔ se xó towe radio, mi jó lɛ́ɛ bǐ xwíí dó. Ée mi wá mi ná ɖɔ mì jí lé. Étɛ́ wútu wɛ Maria ɖě mɔ̌ kɔn nɔ tɔ́n fí a? Énɛ́ question ɖagbe ɖokpó nɛ́, bɔ mǐ ná bɛ́ ɖidó mɔ̌. Nǔ e jǎ kanbyɔ́ ɔ́, é wɛ mi ko kanbyɔ́ din nɛ́, un dó kú nú Yɛsinsɛn. Ɖokpó nɛ́. We wɛ ǎ, ɖokpó wɛ. Étɛ́ wɛ Maria mɔ kɔn tɔ́n fí ǎ? Acɛ ɖé ɖe bɔ Jezu zé ɖó te nú mǐ ɖo sɛ́xwé. Acɛ tɛ́? Midɛɛ lɛ́ɛ mɔ Maria kpɔ́n ǎ. É tɔ́n ɖo fí kpɔ́n ǎ, bɔ mi ka ɖi nǔ sɔ mɔ̌. Ée é ma tɔ́n ǎ, bɔ mi ɖo fí ǎ, bɔ mi ka ɖi ɖɔ é nɔ tɔ́n nǔgbó bó gǔdo tɔn é ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi. Wǔtu nyɛ wɛ nɛ́. É ba ɖɔ é ná nyɔ́ nú mi, wǔtu é ma tɔ́n fí ǎ é nɛ́. Éyá. Asú kpó asi kpó wɛ, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ka nyí Iglejaví, súnnu ɔ́ lɔ ka nyí Iglejaví. Lo ɔ́, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ka sín vǐ mɛxó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ɖɔ tɔ́ yětɔn zé wǒ sín atín wá yě nɔ gbɛ́. Lo ɔ́, vǐ kpɛví e nɔ xɔ catéchisme ɔ́, súnnu ɔ́ nɔ zé nǔ ɔ́ bó nɔ já n'i, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ka ɖɔ émí kún tunwun ɖě émí ná gbɛ́ nú asú émítɔn gbɔn ó. É wɛ ɖo nǔ kanbyɔ́ d'é wɛ, mɛ̌ kɔn é sin ɖɔ gbɔn nyɔ̌nu wá jɛ é ná gbɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nú asú tɔn a? É hɛn ná gbɛ́. Gbɛ yi ɔ́ bǐ nɛ́ hɛn ná gbɛ́. Éyá. Nyɛ ná kan nǔ kléwún we byɔ́. Nukɔntɔn ɔ́, nú Rosaire ɔ́ nɛ́, è ɖɔ è ɖo xixa hwe xaxó ayi mɛ tɔn bǐ kpó nɛ́, bɔ mǐ kɔn nɔ ɖo xixa hwe ɖé lɛ́ɛ nu bɔ jǒnɔ kɔn nɔ ɖɔ kɔ́kɔ́kɔ́. Alo Rosaire xa bɔ jǒnɔ dó gbɔn. La fraternité vaut mieux que la prière. È zǎn nɔví nɔví gbɛn ɔ́, é kpɔ́n te hú è ɖo ɖɛ gbe dó wɛ. É ɖo nǔ xó abaja yí gbe akanbɛ ɖé wú ɔ́, Aklúnɔ un ja, bó yí ɖɔ éyɛ́ xá ɛ ɔ́, é ko hɛn nǔ gblé ǎ. A ka ná to hwiɖée ɖó ɖě ɖó gan e mɛ wɛ è ma nɔ wá dó tagba nú we tɛgbɛ ǎ é. Ɖó yědɛɛ nɔ wá gɔ̌n towe bɔ Mawu nɔ wá dó tagba gbeɖé ǎ, bɔ yědɛɛ nɔ dó tagba Mawu tɔn mɛ ɔ́, ɖe énɛ́ lɔ sín mɛ. Yá zɔn mì. Wegɔ́ ɔ́, Rosaire ɔ́, mǐ ɖo xixa wɛ ɔ́, é nɔ lín, bɔ mǐ nɔ xa dɛ̌dɛ̌, bɔ è nɔ kanmɛ nɔ yi, bɔ mɛ e nɔ ɖɔ è xa bléblé. É jló ná kanbyɔ́ ɖɔ è xa dɛ̌dɛ̌ wɛ nyɔ́ a, abǐ è xa bléblé ɔ́, é wɛ nyɔ́ a jí? Mawu mǐtɔn, mi se ganjí. É ɖɔ il est le Seigneur et le maître du temps. Hwenu ɔ́ bǐ ɔ́, Mawu tɔn wɛ. Bɔ nǔ ɖo mɔ̌, bɔ é ɖɔ mǐ ná nɔ ná mǎ ɖó wǒ, dîme. Temps mǐtɔn lɔ ɔ́, mǐ ná ná mǎ ɖó wǒ tɔn. Mǐ ná ná mǎ ɖó wǒ tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ ganxixo 2 cɛ́jú 24 jó nú Mawu gbe ɖokpó. Yɛhwexa lɛ́ɛ bǐ xwíí, Rosaire, chapelet lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, ganxixo 2 cɛ́jú 24. Mǐ nɔ sɔ́ jó a? Bɔ mǐ nɔ ɖo, è nɔ ɖo kplakplakplakpla, é nɔ ɖó valeur ɖě ǎ. Un kpi tan énɛ́ ɖó dó radio ɖo fí, hwenu ko yi, mǐ sixú ɖɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ǎ. Kówún tɔn ɖíe. Ényí hwɛ yi tɔ́ towe gɔ́n, mama, nǎ mì ɖǎwe, mɔ̌ a nɔ ɖɔ xó n'i gbɔn a? A nɔ vo bó nɔ ɖɔ xó nɔ byɔ́ nǔ, bó jɛ mɔ̌ tɔn a nɔ kán wezun. Hǔn, kplɔ́ nyi dó dɔ̌n, ba ɖidó. É ɖó valeur ɖokpó ǎ. Mawu ma kɛ nú we gbeɖé ǎ, hǔn hwɛ tɔn jɔ. Eya. Amɔ̌ é ɖɔ aa din ǎ é. A ɖǒ ná se ǎ, katolíka ɔ́ ɖɔ nǔ e kpɔ́n gbeɖé ǎ. A ko ɖɔ nú yě ɖɔ é sɔ́ ɖó ɖě ǎ. É ɖɔ Jozɛ́fu, Maria sú jijɔ ɖagbe tlánɔ ɔ́, ényí é ɖó ɖě cóbó wá ɖó hǔn, Jozɛ́fu ɖó asi we nɛ́, bɔ è nǎ ɖɔ mɛ e ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ba ná to ɖó mɔ̌ ɖó yědɛɛ ná ɖó asi wegɔ́ ɔ́ wútu wɛ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. É jló yě hǔn yě ní bó da, yě kó wá mɔ Mawu ɔ́, fí e jɛ́n yě nyí témoin ɖɔ Jozɛ́fu ɖó nukɔntɔn ɔ́, có wá da Maria é ná ɖɔ, bɔ nǔ e wú wɛ Mawu ka ɖɔ è ɖǒ ɖokpó yědɛɛ ɖó we é ná vɔ́ ɖɔ énɛ́ gɔ́ ná, ɖɔ mɔ̌ nú yě, zɔn mì. Yě mɛ atɔn lɛ́ɛ. Maria wɛ ɖɔ mɔ̌, François. Có ná yi sɛ́xwé. Nyɛ tunwun ǎ mɛ. É ɖɔ étɛ́ ka ná xa chapelet sɔ mɔ̌ ǎ jí. Mawu nɔ wɛ é nyí. Nǔ e nyaví ɔ́ wa káká bɔ Jezu dó wɛn mɔ̌hun sɛ́ dó é ɔ́, è ɖɔ ǎ. Amɔ̌ é ɖo clair ɖo wěma lɛ́ɛ mɛ ɖɔ éyɛ́ ɔ́ gěgé tɔn wɛ ná xa cóbó ná yi, bɔ un ɖɔ dó radio azɔn kpɔ́n ɖɔ mì jí lé lě e mǐdɛɛ ka nyí mɛxó sɔ ɔ́ nɛ́. Hǔn nyɛ ka ná ɖɔ mǐ ko wa nǔ nyi do hú mɛ kpɛví énɛ́, bɔ có nú é ná yi ɖɔ mì ɖɔ ma ka ɖó xwe ɖé nɛ́. Yɔkpɔ́vú wɛ sín, è gbɔ kpɔ́n nú é ɖɔ mɔ̌ bó ná xa gěgé, bɔ hwɛ ka a blǒ confissant dó yi kpɔ́n xwe tɔn. A nɔ communion yí wɛ confissant mɛ vo yi kpɔ́n azɔn nabí wɛ é. A nɔ xa yɛhwe ɖě ǎ, káká bɔ yɛhwe xa é vɛ́ nú souvent a nɔ sixú xa ganjí ǎ, yi kpɔ́n. Bɔ é ka ɖɔ jí, kpɛví énɛ́ có ná yi sɛ́xwé ná xa Rosaire ɔ́, chapelet ɔ́ gěgé tɔn, a mɔ lě e hwɛ ɖó ná xa sɔ é a? A ka gbɛ wezun kán, bó ɖo asú sɛn wɛ, bó ɖo kwɛ́ ná jɛ kwɛ́ jí, kaɖé jɛ́n un ko gbá, azǐtɔ́ fí, da ɖɔ lě, nǎ jɔ kwɛ́ jɔ bó lɛ́ ɖɔ wɛ é ɔ́. Kpɔ́n xwe e ɖo ta towe é. Yɛhwema ɖɔ ényí a ɖǒ xwe 70 hǔn, crédit towe vɔ. Mɛ e ɖó xwe 70 ma kú ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ te kpɔ́n kú n'importe quand. Mi ɖo Yɛhwema wɛ ɖɔ mɔ̌ ǎ é. 70 ans, fais le compte. À 80, c'est un exploit. Ma ya wɛ ɖó 80 ǎ. Hwenu e ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, má gbɔ bó ɖɔ a ɖǒ 65. Hwɛ̌n atɔ́ɔ́n kpo wɛ. Kan e xo a ɖe ká bó wá ɖó 65 ans é ɔ́, é kpá we ǎ, bɔ 5 ans mɛ a xo ganjí bó ná kpá we a? Ma jɛ nǔ sɔ́ nú sɛ́xwé jí ó. É sɔ́ ná kpá we wɛ ǎ. A nǎ da asú e ba a ɖe é ɔ́, é gló. ɖó a ko ɖó mami, a nǎ da asi e ba a ɖe é ɔ́, a sɔ́ ɖó kwɛ́ ǎ. Gbɔ bó sɔ́ hwenu e hwe dó ɖu nǔ, bó xa yɛhwe, bó yi sɛ́xwé bó sú hwɛxɔ́ ɔ́, é ná kpɔ́n te hú a ka kpɔ́n a ma ná da, a ma da ɖěvo ǎ, gbɛ ma ná hǔn bó da. Ya. Nǔkanbyɔ́ ce nukɔntɔn ná kanbyɔ́. Ɖokpó wɛ un ɖɔ mɛ, ɖokpó géé wɛ. Ya, ya, ya. Madame Zaki le Seigneur sín prière ɖě mǐ nɔ xa ɔ́, é ɖe couplet ná xa bɔ mǐ ná se gɔjɛmɛ tɔn ɖó ɖo xixa ɔ́, é nɔ lí mɛ ɖé lɛ́ɛ nukún mɛ. É lí yě nú yě bó jó dó bó. Prière kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí mɛ tɔn. Nyɛ ka ɖo xixa fí ɖé bɔ dó si Maria dó si ce mɛ ɔ́, nyɛ kpó nɔ wɛ tɔn. Éo, ma kpi tan ó, ɖó un ko ɖe kó ná kpi tan ɖé fí ó. É yɛ xa ɔ́, yɛ xa ɔ́, ényí é lín mɛ ní hǔn ní bó jó dó. Étɛ́wútu? Ɖó yɛ xa nɛ́ ɔ́ citation wɛ. Maria wɛ kpa, bɔ è nǎ ɖɔ ɖokpó ɖokpó é ɔ́, é nɛ́ lín nukún tɔn mɛ, é ka téléphone nɔ lín nukún tɔn mɛ ǎ. É ɖo ballon kpɔ́n télévision nɔ lín nukún tɔn mɛ ǎ. É jínjɔ́n ɔ̌zɛ́nkɔn é nɔ lín nukún tɔn mɛ ǎ. Bɔ yɛ xa ɔ́ nɔ lín nukún tɔn mɛ. Sɔ́ n'i. Un nɔ se hwenu lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ɖɔ: Je te salue Marie, je vous salue Marie. Alǒ è nɔ ɖɔ: Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Fí ɖětɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ná nɔ xa énɛ́ lɛ́ɛ ɖe? Ce ɖoɖo wɛ ɔ́, Igleja ɔ́ bǐ wɛ ná se ɖokpó ɖo tají wɛ a nǎ xa dó radio wɛ ɔ́, bónú yɛ xa ma ná fán dó mɛ lɛ́ɛ ǎ ɔ́, ɖokpó géé wɛ nǎ ɖɔ. Amɔ̌ we lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, Igleja yí gbe tɔn bɔ è nɔ ɖɔ. Yě ɖě ɖɔ hǔn hwɛ lɔ ɖɔ, yě jó ɖě dó hǔn hwɛ lɔ nɔ jó dó. Éo, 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 éo. A nyí mɛɖé bɔ sín dǒ mɔ̌ wɛ a ko yí wǎn nú Rosalie bó nɔ xa, cóbɔ ée a wǎ lɛ́ su ɔ́, yě lɛ́ wá ɖɔ xó dó nú we alɔkpavo, bɔ a nɔ bló, bɔ a ɖó gan ɖé mɛ bó nɔ fɔ́n bó nɔ bló, bɔ nú a fɔ́n gan ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ nɔ jɛ nukɔn we jí, bɔ a sɔ́ sixú nɔ kpé wú bó nɔ xa ǎ. É jɛ gan énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ è nǎ bló gbɔn bó ná sixú? Hwɛ ɖésú asi wɛ ɖe. Hwɛ ná to hwenu towe, bó ná ɖɔ ná xo kpo gbeɖé a ná xa géé, è nɔ ɖɔ vouloir, c'est pouvoir. Ée jló we ná nǎ bló ɔ́, a sixú hwe d'é wú ǎ. Nǔkanbyɔ́ wɛ mǐ ɖɔ mɛ. É nyɔ́ tamɛ. Éyá, ɖɔ xó, ɖɔ xó, ɖɔ xó. Lucie lɔmɔ̌ ka wá nɔ te ǎ é? Merci mon père. Mɛ e ná kanbyɔ́ wɛ ɖɔ Nɛ̌ é ka kanbyɔ́ wɛ ɖɔ mǐ ɖo azɔ̌ lɛ́ɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ xa mǐ ɖo groupe mǐ ná. Raison hǔn ɖɔ mǐ ɖe. Un ko ɖɔ nyǐ vɔ ɖo hǔn. Ah, d'accord. Jó mɛ lɛ́ɛ dó mɛ lɛ́ɛ mǐ ná kpédó kan lé bɔ tí wọ́n ɖo. D'accord, d'accord, d'accord. Mǐ ɖo azɔ̌ sín groupe mɛ mǐ ɖe. Bɔ nú mǐ ka ján xa ɔ́, il faut 4 à 5 heures. Parfois, mǐ cí portable. Mǐ kún ná dó surtout ɖě mǐ yi enseignement kpódó aumônier mǐtɔn kpó ɔ́. É cí ɖɔ mǐ kún ná nú mǐ byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ kún ná tɔ́n ó. Vlavo mɔ̌ bónú nǔɖé ka ɖo mɛɖé wá dó wɛn sɛ́ dó mǐ ɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló bónú mɛ lɛ́ɛ nɔ yí portable, bɔ mǐ ɖɔ yě ní zé ɖó silencieux. Din ɔ́, mi ɖɔ yě ní cí portable, yě ní ma yí portable, nɛ̌ mǐ ná bló? A ɖɔ jí, lé nɔ ɖɔ mi ní ma tɔ́n ó, mi pardon, mi kɛnklɛ́n bó ɖótó. Mi kɛnklɛ́n bó ɖótó. A ɖɔ é ɖɔ mi ní ma nɔ tɔ́n ó. Xó e ɖɔ ɖe bó ɖɔ mɔ̌ a mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ. Nú è nǎ tɔ́n bó yi dó alɔ gǒ mɛ ɔ́, é gbɛ́ énɛ́ ǎ. Tɛ́ ka nyí mɔ̌? A nǎ xɔn robinet, bɔ sin e gɔ́ é ɔ́, a nǎ tɔ́n kɔn nyi bǐ ɔ́, é gbɛ́ énɛ́ ǎ. Alǒ agban e a dǒ é ɔ́, ɖiɖe hwenu su ɔ́, é gbɛ́ énɛ́ ǎ. Amɔ̌ mi ná byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ hǔn, mi xo portable jí. Nú ganxixo 5 wɛ kabí ganxixo 4? Ganxixo nabí? Éo, mǐ ná ɖɔ ganxixo 5. É ɖɔ Jezu nɔ zǎn ta káká bɔ ayǐ hɔ́n é ɔ́, mɛ̌ ka tɛ kan sɛ́ dó e? Mi se, Hwenu e portable ɖě ma ka ko ɖe ǎ é ɔ́, a yi Palace blo, nɛ̌ nɔ ɖɔ, yɛhwe xa wɛ bɔ mǐ ná xo zǎn wɛ ná hɔn mɔ̌. Mɛ nɔ wá portable hɛn gbɛ ɔ́ hɛn gblé wɛ d'é jí. Papa François ɖɔ è ma nɔ hɛn wá xɔ mɛ ó, có mɛ ɖo hɛn wá wɛ. É ɖe xlɛ́ ɖɔ Papa lɔ kún nyí mɛtí nú mì ó. É ɖɔ é cí kɔ n'i dɔ̌n, mǐdɛɛ mǐ ná ɖó mǐdɛɛ tɔn ɖo dě kɔn wɛ mǐ ɖe. É nɔ wá Place Saint-Pierre bɔ mǐ ɖo photo ɖe wɛ. Ya jiji Jezu tɔn tɛnmɛ yí wɛ mǐ ɖe. É ɖɔ kpódó xomɛsin kpó. Et nous avons dit tant pis, pas notre comportement, c'est une honte. Mɛ e ma tunwun Mawu ná jí ɖé yě tlɛ ké ya nú Papa yětɔn vɔ́vɔ́ ǎ. Yɛhwenɔ e ɖɔ mi ma sɔ́ hɛn wá ɖě, é ná cɛ n'i. Hwi lɔmɔ̌ ɖɔ é ná cɛ n'i, ɖɔ mɔ̌ n'i. Énɛ́ mɛ o, mi wɛ nɔ mi se. Portable e mǐ nɔ hɛn wá xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, é nɔ dó tagba nú mǐ ɖésú, bɔ mǐ nɔ sise xó ɔ́ ǎ, bó nɔ dó tagba nú mɛ e ɖo akpá mǐtɔn lɛ́ɛ é, bó ɖe ayi tɔn sín Mawu jí, bɔ mǐ ɖésú kpódó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpó ná gblé ɖo mǐɖée sí gbɔn énɛ́ ɔ́ gbla mɛ. Un ɖo xó ɖɔ din ɔ́, portable ɖě ɖɔ nǔ ɖo, é ɖo ɖiɖɔ ɖo dě, nyɛ ka vɛ́ sín dě ɖɔ nǔɖé wɛ é ɖe sín. Bɔ mɛ e ɖo fínɛ́ lɔ vɛ́ sín fí ɔ́ sín bó nɔ kpɔ́n mɛ ɖě sɛ́ dó ɖo fínɛ́. Yě kúnkɔn wɛ é ɔ́, xó nyɛtɔn nɔ te kpɛɖé, yě lɔ sɔ́ tó ɖó wɛ ǎ. Mi ɖo xo cí bó. Hwenu e xɛ ma ji xɛví ǎ é ɔ́, un ɖe jɛ́n Aklúnɔ da ayihún ná ǎ cí. Oui. Nǔ e nyɛ já kanbyɔ́ ɔ́, nɔví Klísán ɖokpó wá ɖó xó ɖé te nú mì. Nǔkanbyɔ́ wɛ mɛ, é nyí tan wɛ ǎ mɛ. Éeǒ, nǔkanbyɔ́ wɛ. Nɔví ɔ́, vǐ tɔn wɛ jó amǐsa dó, bó yi da nyɔ̌nu ayɔ, bɔ nɔ ɔ́ ɖɔ émí kún já xwedó e ó. Din ɔ́, ɖěe yě ɖo nǔ ná bló wɛ ɔ́, nɔ ɔ́ wá yi mɔ ayɔnu ɔ́ sín mɛ lɛ́ɛ bó kanbyɔ́ ɖɔ: Mɔ̌ wɛ è ɖɔ yě ní bló gbɔn a? Lě e nyí ɖɔ yě yí gbe bónú vǐ émítɔn ɔ́, é ná nɔ yi amǐsa tɔn, bɔ vǐ yětɔn ɖésú ná nɔ kí nu tɔn ɔ́, ɖé nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, émí ná yí gbe ná. É má ka nyí mɔ̌ ǎ, bónú è nǎ xo Jezu nyǐkɛ́ wá ɖɔ émítɔn kú ɖ'é mɛ ó. Đěe yě cí te ɔ́, vǐ ɔ́ ɖɔ nú nɔ tɔn ɖɔ é fɔ́n é nɔ ɖo amǐsa yi wɛ ɔ́, é kún ka sɔ́ hwɛ kɛ mɛ ó. Ɖé Mawu ɖɔ è nǐ sɔ́ hwɛ kɛ mɛ. Nɔ ɔ́ ka ɖɔ nǔ ɖěvo è nǎ wa bónú é má sɔ́ Jezu kpó Maria kpó sín nyǐkɔ su ǎ, émí kún já jɛ gǔdo yětɔn ó. Din ɔ́, nɔví ɔ́, nɛ̌ é ná bló gbɔn? Yǐ gbe má se. Nyɛ ɖɔ nú nɔví ɔ́ ɖɔ ní é má ná sɔ́ Jezu kpó Maria sín nyǐkɔ bó su ǎ, ní jó yě dó. Mi ná ɖo asú gbé mɛ asi gbé lo jó Mawu dó ǎ. É tolí gbɔ̌ wútu bó yi da malɛnu sú. É tolí gbɔ̌ wútu bó yi da malɛnu sú. A ba ná nu kpɔ́n gbeɖé ǎ. Mi se a? È nǎ kún dó gbɔ̌ lan wú bó ná jó Mawu dó. Oh, c'est grave. A nǎ nya lǎ wútu. Éo, byɔ́ mɔ̌ ǎ. Oui. Dernière question. Yɛhwenɔ, xó ce ɔ́ kléwún wɛ. É wɛ nyí ɖɔ jí, vǐnɔ ɖě kplá vǐ wá yi xɔ ɖo káká lɔ mɛ ná wɛ ɔ́. Vǐnɔ. Vǐnɔ, é vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ wá yi xɔ ká lɔ mɛ nú yě ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔtɛ́ ka xlɛ́ nú é mɔ nukúnnú jɛ mɛ wɛ nukɔn? Un ka ɖó zǎnzǎn dó ná ka ɖó mɔ nukúnnú jɛ wú. A mɔ nukúnnú jɛ wú ganjí, ɖɔ nú yě ɖɔ é kún nyɔ́ ó, ɖɔ wɛ a ɖe bó xó ɔ́ ɖɔ wɛ. Mi ɖésú mi kpɔ́n mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yɛhwexɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Mawu gbasá wɛ. Vǐ ɔ́, é ɖo anɔ̌ nɔ́ wɛ, é ɖo tɔ́n wɛ, ná xɔ yětɔn ɔ́, é sɔgbe ǎ. Wěma ɖé tíin bɔ un xa dó radio, yɛhwe Faustine sín gbɛtan mɛ wɛ é ɖe, bɔ Faustine ɖɔ jí, Jezu tɔ́n dó émí jí, bó ɖɔ Faustine, yɔkpɔ́vú e ɖó sín xwe 4 káká yi xwe 7, 8 lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wǔvɛ́ dó nú mì wɛ kpɛɖé jɛ jí. Mi ɖo sise a din ǎ mɛ? Yě ɖo tagba dó nú mì wɛ ɖésú. Émí ɖɔ nɛ̌ yě ka ɖe wú gbɔn, bɔ é zé émí hɛn yi yɛhwexɔ ɖé mɛ, bɔ yɔkpɔ́vú wínníwínní énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo ayihún da ɖo xɔ mɛ hwɛ́n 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 mɛ ɖɔ é ɖe xa yɛhwe ɖó ta yětɔn mɛ, ɖó nǔ wa yě ɖe nyɔ́ ǎ. Yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ nɛ́, mǎmá lɛ́ɛ wɛ ka zɔ́n nǔ ɔ́ bǐ. Mi nɔ sí Mawu ǎ, bó nɔ kplɔ́n Mawu ma sí vǐ mitɔn lɛ́ɛ gbɔn gbe e mi nɔ ná yě bɔ yě nɔ wa nǔ lɛ́ɛ kɔn é gbla mɛ. É sɔgbe ǎ. Bɔ chapelet wɛ a, bougie wɛ a, encens wɛ a, maɖé sín ɖa wɛ è nɔ sɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ, nú ɖě ɖo é nɔ sɔ́ jó nú yě. Bɔ è ɖe wú ɔ́, è nɔ chablé xɔ́n ɖo nukɔn tɔn lě, bɔ é ná lě wá káká é ɔ́, é ná zé aɖǔ we ɖo aga é kpó we ɖo do é kpó bó ná yi ayihún da ná kpɔ́n, bó ná ɖó aɖɔ̌ kɔn nyi jí. Bɔ a zě bó ná súnsún bó ná zé ɖidó, nǔ wɛ ka nyí bɔ è xo ɖɛ d'é jí. Mǎmá ce lɛ́ɛ, walɔ énɛ́ lɛ́ɛ nyɔ́ a? Nǔ e ɖɔ wɛ é ɖe nɛ́, é tunwun ɖɔ é kún nyɔ́ ó bó tunwun ɖɔ nyi ɖésú ní ɖɔ nú mi. Hǔn mǐsa ɔ́, é tɔ́n din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mi ná yi fí ɖé hweɖěvonu ɔ́, ényí ɖɔ mi ná nɔ ná nǔɖuɖu vǐ lɛ́ɛ ká wá adɔ tɔn ɖo tíkɛ́tíkɛ́, bɔ è ma sɔ́ ná byɔ́ ɖě có nú nǔ wa ná fó ǎ ɔ́, é kpɔ́n te hú, é nyɔ́ ǎ. Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ. Awǐi dó alɛnuzɛn mɛ. Les retardataires. Mɛ e gbɔ hwenu dó amǐsa ɖɔ nǔ ya mɛ. Mɛ e ma xa Rosaire ɖě ǎ ká bɔ mǐ ko ɖo azǎn 13 mɛ din é ɔ́, ɖě kpé mi wlí bó xa. Énɛ́ ɔ́, un lɛ́ akpá dó nú mi wɛ ɖo Jezu mǐtɔn sín nyǐkɔ mɛ ɖɔ jí. Nú mi sɔ́ Maria ɖó tɛn mɛ Mawu sɔ́ ɛ ɖó é ɔ́, é ɖe nú mi nɛ́. Nǔ mitɔn ná nyɔ́. Maria ná xa yɛhwe ɖó ta mitɔn mitɔn. Yɛ nyanya kpódó gbɛtɔ́ dídá lɛ́ɛ kpó ɖě ná jɛ gǒ mɛ nú mi ɔ́, tlóló jɛ́n Maria ná sɛ́ yɛhwe Michel dó, yɛhwe Benoît dó, yɛhwe Pio dó, bɔ è nǎ wá bó ná wá jɛ ahwan mi jí bó cyán alɔ mi jí bɔ è nǎ sixú kpé mi wú ǎ. Mi ka lɛ́ bɛ́ nú yɛhwe bó nɔ xa. To mǐtɔn ná húzú ɔ́, Rosario wɛ, mɛ nú ɖɔ wɛ ǎ, xomɛsin wɛ ǎ, nyɔxwixwe wɛ ǎ. Mi nú ma jɛ Rosario xa jí, bónú mi xa káká mi ɖo mi ɖó alisá ɖo miɖée tɛ́ntin ɖɔ yɛ xa tɛnmɛ ǎ mɛ. Mi xa yɛhwe fó mi nɔ ɖɔ lě un ɖɔ mɔ̌ ǎ, mi ɖo alisá ɖó wɛ, atín anya nɛ́, asú towe ló, asi towe ló, bó ná gbá dó mi nɔ ɖɔ La Vierge Marie. Ɖó Tɔ́, Vǐ ɔ́ kpódó Yɛsinsɛn ɔ́ kpó nyǐkɔ mɛ.